Можно проследить путём и каракула, и куй бац, и каким образом его делают само. Я. Куй 1500 году первый куй тиллина бу, тег бу-кх. 1500. Вот, тег бу. Но там беш по, сама, вот, уяр, да. Сам метод изготовления этой шапки опять не сходится с теми временами, и вот так, жалеши бак. Ну, настолько наивный нах бу, доккха ми да, сам. Туьйранаш дуьйцуш бу нахана. Нохчо Ӏовдал хета. А кхин уьш бахана хилча цига дац, например, ШафиӀи мазхӀабехь муха нисделла вай? Цунах ца кхета, ШафиӀи мазхӀаб ма вац дуьнен чу вообще. Цига нестыковкаш дукха ма ей, и вот, тӀаккха нохчий къам хила ду, но ицу хенашкахь цхьа къоман представлять беш, цхьа представительш болуш, и хӀумаш вай хилла а дац ицу хенахь, тем более. Каждый там делегация, жили. Вообще хьал долуш хьал дац, да, ти? То есть, цига делегация, ну, и ду, и жили своим родоплеменным. Ха, ас боху, да, цхьа пачхьалкх, то есть цхьа къам, цхьа обозначенная должна быть национальность, нохчий, дӀабахана хила бийш ма байш. И цхьа дан ма дац, йомаш, в седьмом веке тем более. Кхин цхьаъ ю шуна, кхин цхьаъ ладугӀу. Ош вахойшина, туьйранаш дуьйцу нахана. И ислам вай коча ца даьлла, хӀуъу дуьйцу дош буш доцу. Любой хӀума, то есть, любой вариант йолуш ду. Кхин цхьаъ ю хьуна, Рамштайн, иза ладугӀуьйту. Пайхамар дийна волуш хьана, вери, Иранехь, Персехь, тӀом хилла, вовшах кхийра, деггам Перси чӀогӀа ницкъ болуш хилла, как они прошли там, война шла в то время. Им ца ду, Мухаммад пайхамар волуш хенашкахь не было такого обозначения, как мусульман. Это позже появилось. Были в различных упоминаниях магометане бохуш нах хилла уьш. Цундела это ещё религия не называется. Религия называлась она после халифата. ТӀаккха вай юха соьле Ӏамийна-кх дине беза. И шолгӀа ролик ладугӀуьйту, Рамштайн. ТӀаккха цу заман чохь тӀаьххьара вай пайхамар дӀаваьллачу тӀехь деана долуш долу салафус-салихь, элчан дика тӀаьхье хилла оцу 300 шаран чохь. Оцу 300 шаран чохь деана ду-кх шадерриге тӀарикъат. ТӀарикъат болх, тасаввуф Ӏилма эр ду-кх цунах. И тасаввуф Ӏилма цул тӀаьхьа гучудаьлла ду-кх. Пайхамар волчу заманчохь ма ца хилла, иштта ма ца хилла. Вай пайхамар волчу заманчохь тафсир Ӏилма ца хилла. Пайхамар волчу заманчохь таджвид Ӏилма ца хилла. Пайхамар волчу заманчохь фикъхӀу и Ӏилма ца хилла. ХӀунда аьлча пайхамар ма ваьлла царна юккъехь, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо ша дерриге хӀун дан деза цаьрга дуьйцуш хилла, пайхамар заман чохь Къуръан гулдина ца хилла. Дин хӀинца ма хилла, оцу шина мужалта юкъа гулдина ду Къуръан хӀинца. Массеран асхьабийн даг чохь дагахь хууш хилла царна, гулдина ца хилла. Ӏусман, Дела реза хила цунна, и халифат волчохь цо гулдайтина ма ду Къуръан. Хьая, хьая. Вай шеконаш дӀайохуш ду хӀумаш. Тахана баьхкина болуш болу оцу ваххабисташ. Ваххабисташ бехбеш бу уьш. И ваххабистийн долу Къуръан Дала хьадайтина, мича хьовш ду и доккха? Иза-м цхьаъ дара, уьш цига бахана хилча, и вай нохчий цига бахана, и Мухаммад пайхамар иза хенахь гина хир ма вай царна, ткъа гина хилча, цуьнан даьхний гина хир ду, цуьнан зударий гина хир бу, цуьнан лайш гина хир бу, и вехаш стаг вуй гина хир ду, массо а ма. А вайна хӀунда вийцина и до 21-го века, вплоть до 21-го, вайна хӀунда вийцина иза къий стаг хиллера, хӀара дарий бохуш. Как это состыковать? Вайна хӀинца вийцина Мухаммад пайхамар до 21-го века, тӀаккха цхьа пекъар вара, лайш освобождать деш, вай хӀара тӀулг бихкина лелаш. Иза нах пуьчаш беттана тӀаккха, иза бахьанца болчу наха вайна. Да. ЙогӀуш цӀахь дика баьхкина уьш, цӀоккхаш яхьаш. ХӀара пуьчаш, чуле бахьана болу нах пуьчаш беттана, шина цхьаъ хила дийза ду цунах. ЙогӀу, кочмаш яхьаш, баьхна ди, гӀулехь, И пуьчбучий балдаш ца го шуна вовшах лелаш долу, сушняк кхеттар дац. Гуш вац шуна, тӀе ваьлла пуьчбучу стаг. До Жамбеташ тӀе секта еш буц шуна, пуьчу дац, цо гуш ма ву тӀе ма хьаьжжина буц. Абу Кирилл, тӀаккха цхьа хӀума, тӀаккха сунна бохург, хадис бохург, ва и хӀумаш вайн хӀинца бен хуй хеза а дац, тӀаккха и хӀумаш, цу тӀехь кхуьуш хӀумаш дац, хьала дуьйцуш. Юкъара Ӏуранна, уггар дика поколение, тойзан. Уггар дика поколение, 300 шера Ӏовший бойуш бохуш, уггар дика поколение, юьйш, да? Йо, она де, уггар дика поколение, иза чо дика тидам бехьацун. Велчул тӀаьхьа вовшах леташ баьхкина болу нах. Цара веллачун дӀа. Со юм шун дуьйцуш ду, хьан тажвид дацар, действительно, эца до Ташкенте охьадиллина Къуръан гиний шуна, тӀе хьаьркаш йоцуш период вала. ТӀаккха хӀинца и бакъ хуьлуш ма дай хӀу аьлларг. Иштта нах Ӏехош ву-кх, манипуляци еш ву-кх царна тӀехь дуй. Пайхамар волу дер дара бах. Эцу хенахь яздина Да, зама дика пуьчаш бу, ша бен гучубовлуш, дала дуьйцу аш цуьнга, ша бен пуьчаш бу хӀинца го-кх вайна, хӀара хьала яьккхина ма яй, хӀинца уже а юхалисчарна гӀуллакх хӀара вайн нахана гучу ма даьллий, хӀара хӀума дац, цу хенахь цхьа а дуккхачарна. ХӀинца ахь ладоьгӀуш церан хьалдина къамелаш полностью церан пуьчаш хьан тӀегал бовлуш бу-кх, кхетий шу? Иш, эцу таӀӀин лаьттах воьлчхьана дӀадолуш ду. ТӀаккха овлияашка, устазашка кхайгара цергара беркат, табаррук. Элчанера, алайхиссалам, Дала и ду бохуш хилча, вай и дац бохуш хилча, вай харцлуш ду, Дала тӀехь харцо ца кхуллу вай. Дала шен Къуръан чу иштта маьӀна долуш аят ду-кх. Оцу Далла тӀехь харцо кхуллуш волчул тӀех зулам деш верг ма вац аьлла. Далла тӀехь харцо кхоллар хӀу, Дала элча дӀакхелхчий, дийна волуш цхьа а башхало яц, иштта эвлаяаш бу Дала шен Къуръан чу и бохуш хилча, вай, хӀан-хӀа, и велла, веллачу стагера цхьа а хилла ял яц, хилла пайда бац баьхча, вай харцлуш хуьлу. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохь аят ду, бисмиллахир-рахманир-рахим. «ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما». صدق الله العظيم. «ولو أنهم», и хьан уммат, уьш хиллехьара боху Дала. «إذ ظلموا أنفسهم», шайн догӀмашца цхьа зулам дича, цхьа къа латийча, «جاءوك», хьо волче бохуш, хьан ровзате бохуш, хьо дӀакхелхинчул тӀаьхьа. Делера шайна гечдар доьхуш, «فاستغفروا الله», Делера шайна гечдар доьхуш, хьан ровзате баьхкина. «واستغفر لهم الرسول», ахь а царна гечдар доьхуш, ой, кхелхина дӀавоьллина ву бохуш хилча, Дала шен Къуръан чохь сий долчу аятехь хӀунда боху тӀаккха иза? «واستغفر لهم الرسول», элчано а царна гечдар доьхуш хӀунда боху Дала, Дала ша иштта цунна и ницкъ белла ца хилча, иштта и ниӀмат, и беркат Дала ша цунна делла ца хилча, Дала хӀунда боху Къуръан чохь? Насих дац и аят, мансух дац. Насих, мансух бохуш дерг хӀун ду? Къуръан чохь цхьа аят доьссина, и аят хала хилча, и дӀадахча алаш мархи баттахь доьссина долуш долу буьйсанна хӀусамненах мархи бутт дӀабаллалц хӀусамненца вижар гӀаттар хьарам хилла-кх. ТӀаккха асхьабашкара ледарло яла аьлла, цул тӀаьхьа Дала маьркӀажа хан хиллачул тӀаьхьа Ӏуьйкъе хилла шен хӀусамненца вижар гӀаттар хьанал дина. Вайна Къуръан аят доьссина: «بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون». صدق الله العظيم. Оцу ваххабисташ мел беш болчу хьехамца цара далош аят дара иза. ХӀай ийман диллина нах, шу Делах кхоьрийла, кхера ма-деззара кхоьрийла шу, шаьш кхера хьакъ ма-дарра кхоьрийла шу. И чохь болу кегийнех возрастной категори тидам бира аш, неокрепшие умы диларш чу йотта вахьошин кегийнах бу. И нах дуй, араб олий даг тӀе буй бетташ. Надо англичанаш профессорш, немцой профессорш, короче, вай цига яхана делегаци хилар, истори чохь дӀаязде ма ду бохуш, жӀаьле бидех дуйнаш бууш, араб олий дӀалела шуна, наверное. Лела, а хеал до цаг лела. ХӀокху масийтта бӀешерашкахь иштта и диларш чу а йоцуш лелла и молланаш вайн юкъахь. ХӀинца лелар бац, хӀинца чекхдер дац и. Тахана технологиш ю, интернет ю, шайн хьалха чекхдоьлла хӀума шина чекхдер ду моьтту, шайн ма-хуьллу къахьоьгуш бохуш бу. Цунна уггар чӀогӀа хеттарг, и шен варада хьан а вийцина, и гӀуллакх гучудаккхар дац, и чӀогӀа многого стоит, али вай, дац, и дика ду шуна. А и суьйлишна мича даьлла ца олу цо, ца олий, суьйлишна мича даьлла те? Вайн цига дахана хуьлуьйту цо. ЦӀара хӀун ду тӀаккха? Телефон сийна цӀе йолуш ю-кх сан, дац. Суьйлишна акха персиш да диъна а хьагӀац, Дербент а бисана ши иза чу йиллина царна. Алле, я тиш болба. И чой балаш берш, уьш болу Делда ма, нохчи ма бац. ЧӀогӀа пуьчаш бутт, тевзан, ма бутт, ма чӀогӀа пуьчаш бутт агӀар бутт. Бутт, цундела ма я, хӀинца иза бутт, цхьа жима возможность ю те вай цӀа интернет ледара ю, YouTube, закрытый ю, VPN еза, цхьа массо а препятствиш ма йиний цара нахана иза. Дуьнен тӀехь лелаш интернет ю, и ца кхачийта. Цундела иштта хӀара бераш, и чохь берш ма баций, кхин бераш цо дуьйцуш йолу хабар ца го шуна, уьш вахьа бела а долуш Ӏаш. ХӀокхаьрца чӀогӀа Ӏовдал хета вай тӀекхуьуш йолу поколение. Чекхъер яц церан пуьчаш. И хьалха ма чӀогӀа кодзарш, полный зелёный хилла церан хьалха адам хьехо, представь, хьехдаккхина. И боху ас, хӀа? Иза прикинь, иза хӀокху заманна бохкуш хилча, шайн ма хуьтту, и заман мел чӀогӀа. Просто пуьчаш боьттачарна тоьуш хилла царна. Всё, пойди там, докажи. Цо юьйцу хьан хаьа вай нохчашна. Валлахи, валлахи, дӀаваьлча. Кхин цхьа хӀума тидам бира, цхьана дешан де Аллах ца эли цо, Дела, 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 всё, Дела, Дела, всё. Аллах ца эли цо цхьанний дешан де. Олуш ма дац, КГБ молла ма ву, старый школа. И вот спекуляция хьан тӀехь ю цо ешаг, вот, скрытая угроза олуш цхьа хӀума ду, вот, кхера дезаш шу, кхерам бу, чу буьллуш бу, кхера дезаш шу, кхера, кхера, вот, бойтесь. Абу Кирилл, иза хьан телефон чохь, и спискаш лоьхуш, сийна цӀе латийний те иза, на? Делла дахьа, ла манхо. Аса телефон яц, ас бакъал дӀабахьа шуьга, ас и сийна цӀе яла, и гӀорт-лорт дӀаюьйлуш кхада ду-кх со, чохь дерг. Наш на бэкап где-то у тебя что-то работает, говорится, апнаш болбеш он. Перегрузить я? Перегрузки я? Перегрузки я телефон. Иц миса жо гӀийр ю ас ица, компьютер тӀе. Цхьа догӀу, хьан компьютер тӀе тесча, телефон интернет чу дӀаяккхахь, и через твой телефон из компьютер чу бой, ха, ха, документ ха, догӀу, ха, и спискаш тӀехь бой, агент, наверное, жо. Ха, дӀаяккха ду. Порнохаб гучуьр ю. Я, бол, ица. Ай-яй. Ица куьйна реза бац хьо. КГБшник ву хьо, да, цундела гучувайла ву хьо иза, ма вара. Хьо медал дӀаялаеш хьал ду срочно. ХӀе, суна интерес ву, да, и куй чӀогӀа лацар, и хьан дагадеана те царна юкъа, и куй дац бахьана да. Почему именно и цуьнан куй цхьа бахьана, хӀунда дагадеана жӀаьлеш, и куй булла декъаза ма балар. И куй вайн юкъа бала истори кега йолаш, и нохча юкъа баьккхина куй, бат и цхьана тӀебеана хӀума ду вайн. И гучу, и кегара гучудаьр долуш хӀума ма ду иза, цунна и бух кару ма бай. Куй муха баьлла, даггем, даггем, жуьгти бац горские евреи. Йовха лелош, йовха лелош, йовха лелош болу нехан куй, что там общего, вообще тӀаккха. В 1500 каком-то году горские евреи нохчашна подарить бина тега-тега. Куй буй. Портнойш бац. А вай хьалха цхьаъ иштта по-другому было. Раскопкаш ца гина шуна? Да, 13-й век, кхеча. Ну так, 16-й век ма хуьлу, ю, так, а при чём тут 7-й век? Да, да. Вообще да. 10 веков прошло после этого. Эш бе, ша ну, деза деш, аш ма бойш. Ӏовдал, свободные уши, нохчо Ӏовдал буй хууш, неграмотный буй хууш, лапшу. Иди книга яздина волу Балазури вац, цо нохчий цхьа а боху ас тӀехь. И Цуьле махкахь соцкъе. Цо и Грузи хьахайо, Армени хьахайо, Азербайджан хьахайо, шерриге. Иза Дагестанехь соцкъе дуй. КхидӀа уже цуьнан вай дуьйцу история яц абсолютно. Уьш баьхкина хилла эцхьанхьа. 90-й годехь бен сехьа бойла ма бац Дагестане, да? Да-да, кхидӀа йолу истори Мирзаев дӀа йолчух тера ду, кхин цхьаьнгга я яц. ХӀа, Дагестан, юха Чеченистан аьлла, дӀа тӀетуьйра цо цунна иза. И юкъара ца яхар. ЯхӀийтар, яхӀийтар иза, речи. Чеченистан. ЯхӀийтар, яхӀийтар. Эцу хенахь чеченаш хилла а, дӀадийца хӀокху, дуй, Чеченистан бохуш, цхьа хӀума долуш. Хилла, то есть, юха олу ас иза, да, дан хӀума доцуш хилла, главное, леррина дика делегация ца яхийтча, да, представь, дан хӀума доцуш хилла, нохчий хилли. А, хӀокху, 10 тысяч километров, че, нохчий бахана, то целч. Яг океан переплывать еш, сухопутный сиг, некъ ба бац. И вай дийцина дац, английский, немецкий учёныйш дийцина дуй, бух бу, сразу, это же. Арбурак, цигара арбуракаш йиъний те вай нохчий цига дӀабига йохуш сразу? И Ӏайшах лаьцна ишшо кхаьчча хилар, и къайладаьхьа кху делегацин вара. Вай иштта цхьаьна зуда, да, къайладаьхьа кху цара гӀуллакх. Даьккхина и цуьнан арвахара, цуьнан иза хьал массо а ма къайладаьккхина иза баханча. Да, за цхьа охьахууш хилар, да, иштта полностью пал дац. ДӀакхаьчча чӀогӀа къийса стаг карийна хир ву царна иза бухахь кхийда, арахь санна хиъна цхьа бомбаш карийна царна, дӀакхаьчча дӀадийца, вайна дийцинарг аьлла бара суна. ТӀулг беттан гӀад юкъа. ТӀаккха жребий тесна вай, маза кхаьчна некъ дохна. ХӀара вай лелош дерг ду аьлла, да, тхьовса, дегӀан делегаци, то есть, хӀара вай лелош дерг ду, хӀокхо лелош дерг, вай тӀе еза деза хӀара. Вай ламаз дичахьана, марха кхаьбчахьана, хӀара вай лелош дерг ду аьлла, да, цхьа баьхкина, да. Но почему-то по сегодняшний день дӀадийча тӀе лоцуш вац цхьа а да, юм, да. И ду хазанаг, и нохчи, аз юкъа, и нохчи гӀиллакхаш мичара дойла вайн юкъа, да, иццал те, дин те лаьцна уьш хьабаьхна. И цхьа боьха. Да, и цхьа, уьш муха гӀовш диттан цара, вакхар, там, кхидерг, кхидерг. Ну, и хӀумца ма хаийта царна, вакхар. И хӀумца кхано тӀаьхьа. ДӀа хӀунда даьхна? Ну, Абу Кирилл. ДӀа хӀунда даьхна? Ну, ган и дег ца гина а хила мега царна, вакхара, и хӀума ца хиъ хила а мега, при желании сову на глобус, токха спекуляция дукха хӀумаш ма дай. Аз боху, дӀакхаьчча, ган ма гиний царна, Мухьаммад пайхамар ву боху цуьнан тӀаккха. ТӀаккха юха хьабаьхча, вайна дийцинарг совсем кхин хӀумаш ду. Вплоть до 21-го века йо тӀаккха. Цхьа стыковкаш со волу и цу хӀуманца. Разрываш яккхий ю иза юкъа. Вай баккхийчара, вай Ле дӀа а бахана, де, бехк ма биллахь. ХӀа, и дӀа а бахана, гинарг шайн и сурт реза а ца хилла цунах, кхетий шу? Юха а баьхкина, ткъа нохчий реза бан пуьчаш боьттина иза наха юха тӀаккха, кхетий шу? Юха тӀаккха такие йинарг. ХӀокхарна тхуна гина Мухьаммад пайхамар нохчий тӀелоцур вац аьлла, дӀа пуьчаш боьттина цара. Всё равно некъ бина хилчий, къахьегна вай, ярна ца хилийта, аьлла. Авторитеташ хир ду, нохчий юкъахь аьлла ду шайн. Тахана кхачалуш ма дай вай цига, тахана гуш ма бой вайна уьш, да, цхьа дика. Кхетий? Бахана-м, ицу хенахь бахана и нах, ладно, тӀелоцур бахана хилла. Ну, и тахана хӀунда дойзана вайна и дин юха тӀаккха ша ма-дарра. Ю, и цхьа вообще цхьа когнитивный диссонанс, иццалц сунниташха дӀабаьхкина ду, тюркский суфизм лелош, кхетий шу? Перемешанная христианская религия, традициями. Тахана цец хӀунда дуьйлу вай боху аьлла хӀуманах? Да, культ святых йолуш, да, как христианская традиция. Иза а долуш. Хьан, ой, и нах тӀаккха цара дийцинарг дицдина вай сразу хьадийса. ХӀинца бен гуш болуш бац и нах. ГӀурт бу, кегал баьхча, хьожа ялар бен хӀума ца хуьлу. Цундела ма дай цара боху, аша ма ойла ма е, имаме хатта цо объяснить дийр ду шуьга боху, и ма дай. Юха ца теша волчун, цу чу кхоьруш кхерам бу, кхералуш ву, иза Делах кхоьруш ву, ца хилахь бохуш. Вот, я хьай, да, вот это сомнение перекрывать ма яц. Цаьрга ладугӀахь, жоьжахате гӀур ву боху. Ла ма дегӀа имаме хатта боху. Ла ма дегӀа оцу нахе боху. Да, это. Искашка ладугӀуш, дерриге нах бу-кх доккха догӀун. Оццул инзар волу-кх со. Вроде 21 век, дерриге имаш ладугӀуш Ӏаш. Бакъ хеташ Ӏаш бу-кх нах. Ну да, цигахь ши-ши бахьанаш ма дай цу хӀуманна. ХӀинца вай цӀахь болу нехан хӀун ду дукхачу беран? Тахана йиъна кхана а йоцуш, ткъа и цу хӀуманна, иза дуьненан хӀума тӀаьхьабевлла лелаш нахана, хӀокхунна кӀорга ойланаш, хенаш ма яций дукхачу беран. Хьан дуьйцу, дуьйцу, ладно, дийца витийша бохуш, вай ойланаш яхь хӀокху. То есть, опять же, пользуется такая общественная, политическая обстановка вокруг. ТӀаккха иштта диларш чу а ечу вай нах, Ӏе боцу. Селхана чу веана цхьа накъост вара, то есть, вопрос лелза, ламан хӀочун, иштта зуда дӀайгӀайтина, ша кхуззийтина, хӀинца зуда реза ю, оцу балхана галдаьлла хилла ший, цӀийнда реза ву. Но молланаш юхаян кхача ца йо шен дац, иштта кхечун цӀарца ца яьлча, и хӀума бо, вопрос ду-кх. Нехан меттахь бу-кх уьш, ойла йой и вопрос хӀинца. Зуда хьаяьлла шен баха йиш йоцуш бу-кх и положение. Кхетий? Вайн да, чӀогӀа йоккхий проблемаш ю. Лай алам ши коьртачу дӀаяьккхичарна ду, чекхдо массо. Вай шен метта валийтина-кх цо молла, кхетий? Ойла йой оцу балан просто. Ванна са ойла йича, ойла ям хьожар со, но са чекх ца долу. Ца коьрта ца тӀе ца лоцу. Цунна ца мо объяснить. Представь, шен чохь шен метта валийтина-кх молла. Молла-м хитрый вон дала. Иштта хьерабаьхна адам ма ду вай. А вот снимать еш ладуьйгӀуш Ӏаш шайга муфти, белхалой, юьртара имам шен йиш ма ю уьш, кхетий? Юха царна тӀе воьхуш ву ша вегге, ялош, йичаш, мовлид доьшуш, сагӀа доккхуш, уьш бу хьалха тоьттуш. Юха цара чу тоьттуш ю и, ша йолу движение. Ай, хьан веза, хьан метта, хӀара ма ду, хӀара хӀун ду аьлча? Хьан хьаьттийса Делан хьал, жоьжахати ву, боьха ма ю, всё. Сжечь его, инквизит. Юкъа, а? Кхин цхьа а ма дац. И цига баханаш бац, 12 шарахь хӀара Меккехь ма хилли, кхин савада 12 шарахь. Цхьаммо тӀелоцуш дац, цхьа а гӀуллакх хуьлуш дац. Цундела яхийтира цо, и таки шена ца хаьа, и мел долу хӀума хаьара цуьнан, массо а истори, но и ца хаьара цуьнан, Меккехь дара или Мединехь дара и, хӀунда аьлча, хьан гучувер волуш ма вай яра дона, эццахь дона. Ша ца лацийта, эццахь таки яхийтарх цо дуй. Шена ца хаьа, Меккехь дара или Мединехь дара, куй хаьа хьуна, мел долу ма хаьа хьуна. Но и йоккха расстояние ма яй, степехула дӀаваха, тем более цу хенахь. Лей, лей, дӀадовла. Ша ма вац, ша дуьйцуш, ша пуьчаш бутт хууш. Гуш ма ву балдаш гӀовш лелачу сушнек кхетта, пуьчаш бутт бохуш, дац до? Арцуев санна ца гира хьуна? Лицемераш буй-м гуш дара, хӀинца Галилео Галилей бохуш хилла-кх, дуьне хьийзаш ду аьлла цо. Церковь привлечь вина хилла, но вен ца вина цара, Джордано Бруно иштта байина-кх цара, Джордано Бруно вийна Италехь, вагийна-кх цара. Учёный хилла иза. Отречься ца дина цо. ХӀокхо тӀаккха иштта ша раскаиваться ду аьлла баха. Нийса вац шу, но всё равно, всё-таки она вертится аьлла. Церковна устраивать ца до-кх и версия. Дуьне хьийзаш ду, малх иштта бу, хӀара ду. ХӀокхерий ца до-кх бакъдерг, мегаш дац-кх. Ма-дарра признать дича хӀокхерий мел йолу хӀоттийна система йоха ма ю хӀокхеран. Кхузахь бакъдерг дийца йиш яц. Бакъдерг дуьйцуш везийла дац-кх. Таппали карточный домик санна мел йолу юха до бух буй. Цхьа хӀума хьаяккхачарна домик духа баккха. Айса оттаеча, и цхьа кехат ду хьадоккхий бу, раз, вахьа южу. Конечно, пича ботта безар бу. Бакъдерг дуьйцуш фиг везар вац, ну, боккхачу вац, бакъдерг дуьйцу. Бастор хила хӀун дийр ду? И седьмой векехь дуьйна ю бах, восьмой векехь дуьйна ю бах, и бусулба дин нохчийчоь. Но каким-то образом какие-то хазары захватывают Дербент, цигара хьайоккху. И хазараш муьлш бу дуьйцуш дац цкъа. Это, кто эти такие, кто вообще? И нах муьлш бу? Ю, ца хьахдо кхакъари хӀумаш, дуй? Цхьаьна буй, туркаш буй, кочевникаш. Цхьа а туркаш яц, цхьа а кочевникаш яц. Цхьа а хӀума яц, дац, это. Пуьчаш, ша дерг пуьчаш бу-кх. И конструкция, цхьа карта юкъара хьа ма даьккхина дог, цхьа домик санна дац, цхьа домино санна, гӀарр, охьа гӀур йолуш хьал ду кхакъе, хьал. ТӀаккха къар ца ло. Только это, да, не только ислам, поэтому боятся другие тоже религии, что они развалиться дают. Одну карту это возьмёшь, ислам, и все религии, все подряд. Ша ерг цхьаъ ма ю, цхьаъ ма ю, ша ерг суна ма ю, ша ерг цхьаъ. Угле икона дӀа а хӀоттийна, цунна на колени хӀоьттина, Ӏункар хӀоьттавелчий, вуьшта хӀоьттавелчий, разница яц суна, да. Оцеран иконаш тӀехь берш муьлш бу хьовсий? Вообще боьха нах. Вообще боьха нах ма бу уьш. Сталине ду икона. Сталине иконин тӀехь ламаш деш берш бу. Бу, Кирилл, тамашийна дерг хӀун ду, хӀара халкъ дац, тешар цец ву-кх, суьйцал Ӏовдал. Со-м цӀахь вош вай-м Делах тешар ду, но хӀара пиччахь со цӀа теш вац кхета, дуьйцург дац. Молланаш дуьйцург цӀа дош хета вац. Иза Ӏарбаш дуьйцург ду. Адам дуй, цец волу. Вай цхьа нохчи хилча, хьайн хилла гӀуллакх ду. Цхьа жима коьртан цӀол ян мегар дац, хьо цхьа нохчи ву бохуш. Цхьа коьртан цӀол еш воцучунна хӀун нохчи вур ву? ХӀунда даиман дуьйцуш хаза дац, нир оьхуш волу нохчи, нохчи ма вац. Даиман оьхуш дуй. Ваган кхуьйсуш. Ваган кхуьйсуш. И хьайн ца яйта, цхьа коьртан цӀол ян, нир ца яйта дуй, даиман нир ца яйта, цхьа коьртан цӀол е, хьо эха вай. Ва, ва, хьо цхьамма хьажа, нехан бун чу хьа ца лацийта хьо. Хьо юьхь Ӏаш ца хӀиттавайта, хьо нохчи ма ву. Цхьа мила ю ца хууш йолу, цхьа хӀума яц, я нохчи молла валахь, Ӏарбо валахь, гӀазкхи валахь. Цо юха сом делла, юха и Сом деллира аьлла, цхьанхьа ван а вахана, цхьанхьа хьалаьцна хьо пайда боцуш ца вахана, я эца дуьйцуш хаза дац, Махачкала, эца море ца даьӀа вахча, цхьа бехвелла цхьа нохчи. ХӀунда аьлча хӀинца цаца иштта лелла башхалла йоцуш. Юха дӀабаккхуьйту камера тӀе а ерзий. ДӀабаккха аьлла. Ну, зачем снимает? ХӀара йисниг дӀаяккха бохуш, дац иштта. Лелаш ма яц нохчи. Ва хьо хьайн коьртанца ойла ца йича, хьо юьхьӀаьржа хӀуьттур ма ву, даиман сом деллера аьлла хӀума деш волчу, я Ӏовдал ву аьлла деш волчу, хьо иштта лелла вер вуй те, хӀара къам иштта лелла дойр дуй те вай, нохчи хир дуй те вай иштта дӀалелаш? Мирзаевхин. Да, и Мухьаммад, хӀара Магомедо лелийнарг ваххи ша цӀа веача, ша шен луъча дӀателар бохуш, дийца волла хир ву, ша эца Махачкалахь дан дезарг дира хӀунда цара, цхьа хӀума ала вацара, ша бехвелира, шега цхьамма хӀума ала ца ваьхьара. ХӀара военный ву, хӀара. ХӀунда аьлча Нохчийчохь башхалла йоцуш делла. ХӀунда аьлча мегаш ду военный хилча Нохчийчун коча вон мегаш ду, бахьтахь вон мегаш ду. ГӀазкхаша ца дойту шайна нохчашка дуй шайгахь, Россия ца дойту. Бехвала мегаш ду шен луъча. Бехвала мегаш ду, Магомед бехлуш мегаш ду де. Ас просто цец волуш, хьо нохчи хилча, хьо иштта лелаш йолуш ма вац, хьо нохчи ву или ма ала, бусулба ву аьлла, дӀа вуно цӀа нохчи цӀе ма яккха. Хьо цхьаьна тӀехӀоьттина, бертах кхуссуьйтуш хилча, вукхана нир яьлла хьан хуьлуш хилча, вай Мирзаевхинца дела, о, Ӏарбочо, Саситдинскинца дуьйцург дош хета хьуна. Цхьаьна тӀе а хӀуттий, вон да а воьду хьо, цо бара аьлла. Иштта нохчи лелаш йолуш ма дац вай нохчи, вай юьхьӀаьржа ма хӀиттадо вай къам. ХӀара Мирзаевхинара, хӀара Межиевера, хӀара жош бош ма бу, хир бош ма бу. ХӀара ФатхӀера хьабахкийта кхин мел беза бош ма бу церан. Хаттабера бу мел беза хьабахкийта, просто кхин цӀераш хир ю. Иштта лелла дойр ду вай, цхьа нахана тӀе а хӀуьттуш, вай хӀума дита а дита. Суна эхь хета. Восьмой веке шен 70 да хилла бара, Мухьаммад цӀе хилла бара цо. Хан ягаричи тысячи лет примерно юхавахча, кхин генара, кхин дукха ма хуьлу и дайша суна хьахедавехьа, на чӀогӀа расчёт тоьхна, и расчёт тоьхна, примерно гӀайшина муха хуьлу, масала да хуьлу, восьмой веке. Тахана дечун дечун, дӀадисча дац. Неш ба, Абу Кирилл. Да, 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 восьмой веке. Ну, 100 шо, и поколение, 25 шо лору кхо, 25 шо, хӀунда аьлча цхьана зуда ялош, шен 25 шо, кхин зуда бери деш хилла. 100 шо, и поколение, ю шун 1000 лет, 40 поколение, ю шун 1560 поколение, по 25 лерчи ба, иза вуьшта кхин кӀезиг лорий. 60 поколение ю иштта, иштта. Эц Мирзаевкин, ну, я Межиевс. И Магомедехь лаьцна. Цхьа хьан вахана ван Нохчийчу вара, и сих-сих тӀеме волу эцхе. Сих-сих Нохчийчу вара, и окхера пророк ву боху вац, и дуьйцу маьждигехь дуьйцур ду-кх. Сих-сих Нохчийчу вохуш хиллера, нохчий шен къам дукха деза дера бохуш. Эц маьждигехь, центральный маьждигехь, эц Мирзаевкинца, Межиевс, Шахидовс, любой, мел йо маьждигехь хьехам бо-кх тахана. Сих-сих Нохчийчу вохуш хиллера, и тӀеме ву, хӀунда аьлча шен нохчий къам дукха деза. Цхьана тага ахь пичча бутт эр дац-кх. Эц бусулба наха цхьана тага пичча бутт эр дац-кх. Эр дуй, дера эр дац-кх. Хазахетар ду-кх царна, хӀун Нохчийчу вохуш хилла-кх аьлла, ма дукха дезаш. ХӀунда аьлча преподносить дийр ду шен нохчий къам дукха дезар аьлла. Вай хьастийчарна вай тоьаш ма дай. Хьастийчарна тоьаш ду вай. ЧӀогӀа къам дара, майра къам дара, вайга хьоьжуш вара мел верг. Нохчийчуьра дӀадолор ду хӀара, бохуш вайн дийцина хьехамаш бу, джихад Нохчийчуьра. ХӀара дуьне Нохчийчуьра дӀадоладелла паргӀатдоккхур долуш. Бусулба дин Нохчийчуьра дӀагӀур долуш ду бохуш. Хьестадо-кх вай. Цхьа специально хьо хьесточунна ша хӀун леладо хаьа, но хьуна ца хаьа, хьо хӀунда хьестош ву. Вроде воккха стаг ву, кхетам хила безаш бу, кхетам ма вай ба бац. Представь, и цхьана тага ахь пичча бутт эр дац-кх. Вай цхьана кӀант хьалий гӀаьттина, хьо харц луьйш ву аьлча, цунна динарг ву. Цхьана тага и чу а оьхуш Ӏийр бу-кх уьш. Эца хьал тӀехь ду-кх вай, къа ойла йийр йолуш дац, цхьа а ма дац. Вуьшта ца теша, но сом делча-м теша моттуьйтур ду цунна, сом ма делли. Вуьшта ца теша там бу, сом делча, ца тешахь мегар ду-кх цо цунна дуьйцург. Или хьуна кхин цхьа хӀума хуьлу, балхара дӀавоккхур ву хьо. Мел йолу агӀор хьуна цхьа а вариант юьтуш яц. Я балхара дӀавоккхур ву, я дӀавуьгур ву, я наха цхьа хӀума аларна кхоьрур, хьуна цхьа маьрша ваха, ойла е, хьо харц луьйш ву ала. Ахь нийса дела, цхьа меттиг, цхьа нийса хӀокху тӀе дӀабахча битан цхьа некъ бац-кх вай къоман. И мел болу некъаш дуй, цхьа боьха некъаш ду-кх. Минировать дина. Цхьа некъ, некъ тӀехула хьайн нохчи а вай, дӀаваха, цхьа некъ Нохчийчохь битан бац, Нохчийчу. И меллиг а некъ тӀехь молланаш ши, хӀара йохкаелла хӀумаш ю-кх, и мелли ваххойша, гаишникаш санна дац. Цхьана стага хӀара, цхьа хӀума хӀара нохчий, цхьа хӀума дитара аша тхуна, цхьа стаг вист хир волуш вац. И баккхий нах йохкаелла, борш къанделла хӀумаш уьш. Доьналла церан яцара. Цхьа мудрость приходит с годами, йолу мудрость там вообще яц, мудрость цхьа хӀун ю ма ца аьлла. Цхьа нахе дийца хӀума долуш нах бац, тӀекхуьучаьрга, я шайн вовшахкхеттачаьрга хӀун юьйцур ю? Кадыров некъа тӀехь болчаьрга хӀун юьйцур ю, хӀун нохчалла юьйцур ю цара? Молланаш хӀун нохчалла юьйцур ю? Цаьрга ладугӀучаьрга хӀун нохчалла юьйцур ю? ХӀокхарна и малар, и паспорташ дала а делла, и паспорт дуй, делла а ца Ӏаш, хӀара цу тӀехь язъян езаш вара, Ӏедал белло вара болх беш. Цуьнан дахалехь хӀокхуьнан да вара. ГӀахь цуьнан перечислить дитина, хӀунда аьлча ахь и паспорт далах, и стаг цо хӀун динера хуур дац. Ахь цунна и третья категория паспорт до, люди не знают, хӀокхо хӀун динера. Цу тӀехь основа язйо-кх ахь. ХӀара иштта боьха хӀума яра. ХӀара иштта балхахь болх беш зен дина стаг вара, мотт бетташ стаг ву. Юха цхьана воьдучу хенахь паспорт дӀакховдо ма деза. Цу тӀе яздина ю-кх, хӀара боьха хӀума ю шуна, вукхунна хаьа, хӀокхунна ларвала веза. ХӀара хӀун ю хаьа цунна? ХӀара педофил хилла, хӀара педофил ву шуна, хӀокхунна. Цунна хӀун да, хӀара цхьа хьан школе дӀаоьцу стаг вара, педофил это. ХӀара мотт бетташ волу, и хьаъ дууш хилла, хӀара стаг хьаоьцу, хӀунда аьлча просто паспорт далах хуур дац. Цу тӀехь язйо-кх, хӀара ахча дууш стаг ву, иштта ву. ХӀара нахана ямарта юьртахь иштта, цхьа основной иттех хӀума язйо-кх ахь цо лелийна. Люди знают, смотрят, всё. Шен къоман юкъехь цунна дуй иштта, ваха дуй, тӀаккха цо хӀун де, дӀаваха везар ву эцу шен махкара и стаг. ДӀавахар хӀума дац, цунна аьлча и ваьлла дац, но иштта эцу паспортца шен махкахь цунна ваха мича ваха везар ву? Европе дӀавоьду и паспорт ду-кх. Европехь иштта стаг цхьаммо тӀелоцур ваьлла ца хета цунна и паспортца. Кхара вуьшта ца лоцу. ХӀара шен къоман ямарта цо кхуза хьавеъча, мича ваха? Ӏарбийн махка дӀагӀур ву-кх. Хьуна дин дезача вара, цига ваха везар ву-кх. ХӀунда аьлча хьо Европехь тӀелоцур ма вац. ХӀунда аьлча хьан бух дӀалур бу. ХӀунда аьлча хӀокхаьрца гергарло хир ду, хӀара стаг ву, цу хӀара запрос ю, хӀара ву-кх. ХӀара иштта ву-кх шуна. ХӀара паспорт дара шуна. Цо дӀакхоьссича хӀара бух ма бу а кечбина. Европо тӀелоцур бац цхьаммо а. Эцу Ӏарбийн махка дӀагӀур бу-кх, как раз шайн дин долчу. Цундела указать дина хила де мел долу ма дац, Дала мукъ лахь де тӀедогӀур ду. Ахьега дезар ду вайна. И Жамбулатин коч лучу хенахь, Жамбулатин хаьий. Оген хешвон. И Жамбулатин Фатхьиш коч лучу хенахь, Жамбулатин Фатхьиш шичаьрин вуй хаьий те? Интересно ду. Хесу, вай дуцург массо а хууш хилла, и дукха. Вай дукха. Цо яьлла хаьара аьлла, иша юхабойр бара аьлла хета. Мухьаммад Магомедс яьллина аьлла юхабойр бу. Представь, вала ма веллина, сразу удуго вар, да, куьг тӀе кхоьссина Фатхьи зудчун, да, ойла еш, сразу дӀайигина, дӀаерзийна шайн, да. Хилча юхабойр болуш бац иша эцу тӀера. Вай цхьа хӀума дац и цаьргара даьлларг. И хаьара аьлла юхабойр. Вай къурш кегийр болу нах и дош, вай ца лелийна хӀума ма дац цара. Юха муха бора ца? Юхавала меттиг я ма яц. Юхавала меттиг яц я? Вай, юха муха вола, къурш кегийр хилча? ХӀинца, допустим, ас Конституци кхе кхуск, хӀара оьшуш яц цара. Кехат мах бац цо кхунна аьлла дуй? О, кехат болу бен мах бац. Юха защитник Конституции ца хилла, юха ца хилла. Кехат болу мах бен бац цо кхунна, олу кхара кехат буй мах. Ну, сама книга примерно стоит там 10 рублей, возьмём. Но и кинчкан тӀехь яздинарг цо лоруш дац цу тӀехь нохчийн конституци. Он эту книгу оценивает 10 рублей. Оцу книган тӀехь воша, хьо еша волчу, хьан къоман хьо муха ваха веза, хӀун ду, мила ду аьлла яздина ма дай. Цо и книга итт, 10 рублей, просто цунна и расход дуй оценить йо. И бах цо. Кхана цунна хьуна улле а хӀоьттина и къамел дойла яц. ТӀаккха иштта дукха хӀумаш дина бу и нах, цара хӀун эр ду, церан юха болу меттиг ма яц. Но хӀара цхьа нормальный нах Ӏедде баьхкича, цара уьш тӀеозор болу нах ма бу. ТӀаккха цунна хьо, со, кхиниг Ӏедде ца вайта, шен дӀакхехьа дезаш ма ву. И ву Ӏедде вай. И мила ву ветеран? И ламо мила ву, Арчи яри, Шмирек? ЛадугӀуш Ӏаш ма еш. Хьайн да ялош. Хьайн деваша а валош, деваша могу хир вацара. Хьайн да ялош йоле, хьо йоле, аьлча йохчу хьан йолахь, хьо юха гойту хьуна, дац. Муха баляя бая, муха баляя. Ас цхьа стаг билгал ваьккхина, дӀавоуьйтур ву шуна, дац, вай муха баляя ю кху чохь, дац. Хьан йолахь шнырок, дац? Хьо вуй я? Шу царехь сисуьрите вуй, Москва, медик хьажа тхо. Уй! Шу царехь мӀе дац, хьуна шу къахьтанаш дац, я хьан да Францехь дац, шайн Лубянке дӀагӀо, дӀадевлла, дӀайолла. ДӀайолла. Хьан йола аьлча йохчу? Цхьа хӀумаш ца юьйцуш, дац иза вахьийна. Хьажалло, Абу Кирилл. Ӏедал цхьаъ ду кхеран, болх беш болуш кураторш разных хуьлу. Цара дуьйцу-кх. Москвахь вийна волу хӀокхаьрга цхьа центрехь вийнарг мила ву, город цхьа Байсаров вара, мила вара хӀу? Байсаров яри цуьнан цӀе? Цхьа центрехь вийна. Яра. Мовлади, Мовлади Байсаров. Мовлади, хӀокхаьрга шаьш дуьйцу-кх, и муха вера? Расследование чара. ФСБ-но ларвеш вара бах иза. Верси тӀехь дара моьтту цунна. Верси иза, иш эцар-кх, собесед дика версияш газет. Но версия цхьаьна чӀогӀа дика, ма-дарра хьаяза юркъ цу тӀехь. Цу тӀехь дара моьтту цунна. Собеседник как-то немного, но верси тӀехь чӀогӀа хилар. Цу тӀехь яздина дара, хӀокху хӀу лелош ду лелийнарг. ЧӀогӀа игрок вара бара, игроман вара бах, цӀа чу, тӀоьрмиг цӀа чу ведец, казиношка ахча дохкар бах цо. Проигрывать вара бах. КГБ-но, охрана, КГБ, ФСБ яра бах. Ну, цхьа де хьалха. А торговать деш бара бах кхунна, крыша буй, кураторш буй, шен генерал кхунца, вукхара. А дӀаваккха, хьайн охрана цунна хӀумаш дӀаяха, еза, о, дӀаваккха гӀерташ, торговать ду-кх, ну, куратор волх. Хьуна везаш, ценный, кечйина шершка хьавохьуш ма ву-кх вай, Байсаров, генерал. Ну, как-то, видимо, договорились. Или эцу куратор, и генералла лакхара крышанца далахь. Но цо шен отстаивать вир ву, шен крышан хьалхара ша хьавохьуш ма вай, ша хӀокхо результат шина хӀума а дина. ХӀара дӀалойла дац царна вукху на сиддин, ну, дац цара дӀавохьу. Ну, ахча делча, милли генерал реза хир ву-кх, дуккха а хӀокхара хӀун ду? 10 миллион, 20 миллион дала хӀун ду? Важа цӀа чу воьдуш хӀуш ду вукхо, вуно дукха ахча даш, чу кхоьхьуш. Цхьа де хьалха охрана дӀаяьккхира, ма этот почувствовал. Цхьа де хьалха дӀаяьккхира бах ФСБ охрана. ДӀаваьккхира. Но хӀокхеран шайн крыша бу, вукхеран шайн крыша бу. Разные конторы, конторш разные ма ю кхеран. Конечно, хӀокхеран барт хуьлийла ма дац. Этот на своего, вукхеран. Царна юкъехь, иза генералшна юкъехь грызня ма хуьлу, мел верг шен-шениг хьалха ваккха гӀерта. Допустим, Ойтрара Адам толкать веш уьш цхьаберш бара. Кадыров ставки кхиниш бара. Цхьаъ ГРУ хуьлу, вукху ФСБ хуьлу, Ямадаевн кхиниш бара. Гантемиров ша юха гӀерташ вара. Дукха бакъе цхьаьш. Массеран шайн-шайн крыша яра, но цхьаъ бен волийла дац, кто-то выигрывает. ХӀокхеран барт хуьлий, вовшийн безаш бац. Путин став Кадыровн майна уьш зачистка йира кху ханна, да? 2000 годехь гӀали чуьра арадаьлла юха Россия йоьдуш ву со, садаӀа оьцуш ву со, са ца даӀа, вообще лелалуш, садаӀар дика дац, нерваш дика яц, меца ца ваха. ТӀаккха и Куршевелахь, так, Белгородский ОМОН яра цигахь. ТӀаккха цига накъост вевзаш цунна, уьш бевзаш болуш, царна-м со мила ву ца хаьа, хӀокхунна цаьрца гергарло долуш. Вуьш цо цига дехьа валлур волуш, я ваха ваьхьар волуш ма вац, дӀаваха, садаӀа валлуш уьш де. Гуш ду-кх вайн 2000 годехь хӀун ду. Где-то в конце февраля далха иштта хир ду-кх. В начале марта далха. Со 18 февраля цӀа кхаьчча, тӀаккха цхьана шин кӀирнах вижина Ӏуьллу со, меца ца вогӀуш. ХьалагӀоттуш, пхи минот делла, дӀавуьжуш, нах цецбуьйлу вай, са хьал царна ца хаьа. Хьала сан болу 5 минут юха нах вижина, ши кӀира иштта хан яц-кх суна, просто выспаться. Уггар мерзо ма, наб ю яхи суна, мацалла шело ла хала ю, мацалла ла шело ю хала, но наб бо, наб еза кхунна. ДӀатижар сразу хаза, цхьа хаза аьлча гӀенташ го кхунна. Сразу гӀенташ го, эцкъа, вуьшта атта гӀан гуш ма ца хилари. ТӀаккха и ши накъост ву, ши Белгородский, царна со мила ву ца, иштта. Цара, эцу накъосто ша волуш со Махачкала аэропорте дӀавуьгу цара. Билет иза аэропортехь суна мила го? Денев Адам ву, цуьнца маситтаг ву гонахьа. ХӀокху сехьа Асланбек, мила вара иза? МВД вай. Москвахь хилла волу Асланбек. Алха. Аслаханов, Аслаханов. Аслаханов. И шиъ ву. Аслахановца кхин цхьаъ хӀорш ю, адамица йоккха круг ю. Дуьне ю адамица. Генахь бац уьш. Уьш вовшийн тӀаьхьа церан юкъехь долу горкхо просто. Суна-м уьш хууш ду церан гергарло хуьлу уьш. Но иза белло ю, важа белло ю. Ну, царна вовшийн ца безар уьш. Дац. Кхин хӀума ца хилчи цхьа, нохчий хӀума тӀетухур барш. Уьш вовшийн цӀа тӀетухур болу нах ма бац уьш. Уьш гӀур бацара. Царна вовшийн мел, ну, креша цхьаъ юкъа болх беш бу-кх уьш. Шен-шен болх беш бу. А вовшийн беза а ца беза. ХӀокху нахана вовшийн беза бет, но хьо тола ца толахь, хьо вукхун кӀел валахь, цунна хьеста а хьесталуш, дӀа ма лелар. Бош Кадыровн кӀел боьхкина, и ца везашехь. КӀел боьхкина, ну, хьестабала безар бу-кх. Реза ца хилларг дӀаваьккхира-кх, кӀел ван реза ца хилларг дӀаваккха. Адам второй, третий роль еш вацара. Адам ша бах, ша дуккха хенахь дуьйна къахьоьгуш вара бахара Адам со некъа тӀехь. И Кадыровн кӀел ван волуш вацара. Адам хотел первую роль, хӀунда аьлча и второй роль езар йолуш стаг вацара. Я ма да ваьра бахара, шаьш вежарий ду ара а дуьллу, къахьегна шаьш бахара. Шайна Кадыровн кӀел даха ца лаьа бахара. А ца луучарна хӀун хаьа вайна? ХӀунда аьлча царна юкъехь грызня гӀаскхаш йойтур яц, уьш вовшийн къуьйсуш, луьйш, гучу бохуш, тӀаккха герзаш детташ, гӀаскхаш дезар долу хӀума дац. Цундела хӀара дӀайохку, шаьш йохку дӀа, нохчаш баха оьшуш боцуш. ХӀокхарна вовшийн безийла дац цо. Даккхий хӀумаш ду, Дасан даккхий хӀумаш. И Темишева цхьа ойтур ву дика, мича баха телаш? Любойниг мегар ву, хӀинца хьавалур ву телаш. Исламский фундаменталист бац. Вай карманный ца вешан, ца глубоко верующий не вешан. Баниш иш теш бехир бу боле, ну шат бут девир хьаьжцӀа ван, та гуй ой жа май хул цӀени хул. Иш юкъ яца судейский ду иш ца решить де. Сестан хӀунда цу бакъдерг эр ду, сомнениеш ца яц, хьаьжцӀа бан бу, нах буй. Але подтверждение хьаьжцӀа ван ву хец куй, эт коьрта лент ду обязательно, лент дацахь со тешар вац, стаг хьаьжцӀа ван ву. Лент далх тешар. Полностью тӀера къинош дӀадуьллу цӀена таг ма вай. Лента хила деза, хӀунда аьлча хьан подтверждение, что хьаьжцӀа ван. Лента хила, лента хилчий тешар вац, лента хила деза. Кхуза доьза ван вал, ахк вообще, хӀунда аьлча кхуза доьза йоьдуш ву таг. Цунна тӀехь къа хир дац, и ши мел, эц юха ю, эц Аллахьа тӀекхача гӀерташ. КӀадвала гӀерташ. Лампаш ю везар ю тӀаккха. Масайт линий долуш. Лампаш ю, кхуза доьза вахаш, лампаш надо. Кожаный куртка и? Да, да. Шуьйчу вал Ислам мила вара иза? Исламов хӀу и висло-кх суна. Халимов варий? Эцу юкъехь дуккха дуьйна да и 80-й годашке хьайолийна бусулба дин да, эцу юкъехь, эцу хенахь дуьйна да шен стаж йолуш хьавогӀуш вала, аьхка вообще тешар ву. Эцу хенахь дуьйна да царна юкъехь хьавогӀуш хилла, хӀунда аьлча дуккха дуьйна да. Пионер волуш. ЦӀена пионер волуш. Эцу хенахь, эцу некъа тӀехь дуьйна да хьавогӀуш волу стаг вац, цунах ца тешча. Вер вац, хӀунда аьлча и некъ эцу хенахь дуьйна да, вайна хӀун ду, мила ду ца хууш, и некъа тӀехь хьавогӀуш волу стаг вац, цунах со тешар. Цу хенахь дуьйна байӀат деш, вовшийн байӀат деш, Шу де проверенно теш, и мел долу лалайна, довза а дуьйш, гаггина волу стаг вац, цо харц дерг дуьйцур дац. Ой, бакъдерг аьлча, и лента хила луур ду шу, эцу коьрта и гонахьал хьарчийна. Иштта лента дихкина дац, тешар вац, цига вон ву вац. Ону управление справка хила езар, вон ву аьлла, точно подтверждение. Цхьана лента хилчий тешам ма бац, духовный управление гӀалах. ХӀара действительно хьаьжцӀа вон вара аьлла, цигара справка хила еза. Не, загранпаспорт тӀехь визанаш хир ю, паспорт хьагайча, визанаш хир ю тӀе. Вообще нормально, Ӏаш бари Москва меттиг ю, хӀинца хӀокху меттиг ю, хӀо, аьлча, чӀогӀа меттиг девлла шу вакхе, да? Нормально, дӀанисбелла Ӏаш бара хӀара нах. Москва меттиг ю, хӀинца хӀокху Европе меттиг ю, хӀо, аьлча, шакхе, да? ТӀаьхьадевлла шу, Ӏа тӀаьхьа девлла шу, Ӏа тӀе. ТӀаьхьа ца долу, вай а Ӏедал беллой ма дай, вайна указание елла, хӀокхеран меттиг йохий аьлла. Вай болх беш ма дай вай. Вайна ца у еана-кх Москвара, вай а белло ду бах а кхишта. ХӀара болх бе аьлла, вай цара аьлларг ца дича ца довла. Кхана-м яц шайна ма ца йогӀу методичка. Вайна ма йогӀу методичка. Швейцария. Ваха а яц хилча, и цхьа гӀат ваха а яц. Ницца дӀанисбелла. Ӏаш ма бу уьш ветеран, кхетий? Ас ма, цхьа дика меттиг ю-кх, жирный меттиг хуьлу-кх. Жирный меттиг. Суна цига хаа лаьа. Цига цхьаъ хиъ Ӏаш, дӀатеттий бен сан хуийла дац. ТӀаккха ас и дӀаваккха. Важа шен болх беш ву, со ву болх беш. Но аса бах, со ву болх беш, шо санна хӀокхул чу гӀоле бо ас болх. ДӀаваккха верта-кх со ваха. И ду-кх вай дийриг, эца ваха ховш гӀерташ ду-кх вай. Вай ма ду болх беш хӀокхаьрца санна. ХӀинца еана йолу методичка диканиг йолчунна тера хета суна, дукха нах байи цара, ма байа аьлла еана йолу методичка диканиг ю, ма байа, тоьар ду аша байа нах, тоьар ду байар, саций аьлла. Бусулба нах ца беза шуна, ламан вай душа дайде. Иду, иду. Москва даже Ӏадбитийша уьш хьан ца кхоьруш кхуза ду. Им так там всё как по-домашнему. Москва Ӏаш болу, оццул дика Ӏаш болу. Цига бохийна, Швейцария, Франция, Ниццехь Ӏаш болу. И меттигаш йохо гӀерташ, да, чӀогӀа тӀаьхьадевлла-кх шуна. Швейцария вац иза. Швейцар болх беш ву ша бахара цо. Швейцар ма ву хьан? Секунд, секунд. НеӀарехь лаьтташ верг вац, добро пожаловать, проходите, волуш верг вац, неӀарехь. И деш ву ша бахара цо. Ӏаш приписка Франция ю-кх цуьнан тӀаккха, значит. Кхин мичахь ю ца хаьа, Францехь хигар ю-кх иза, вуьш болчохь ду, шайн кругу. Но и спектакль ю-кх цара лозуш, суна гуш ду, суна. Полный спектакль ду, и шайн чохь цхьа дина ца хуьлу. Ой, деваш, деваш мел йолар ву. Да. И шайн цӀахь дийцийш йолуш долу хабар наха а даьккхина дийца дезаш ма дац, гӀуллакх ду, чубар, короче. Значит, этот спектакль для чего-то сделали. Это ещё. Нах Ӏовдал хета ван хӀинца хьалха. И хӀокху чу яа йиш йолуш яц, арчи яц, хӀокху чу вуьтуш вац, хӀокху канал. Ой, чу яа, шу сан кӀентий, суна цӀа гина дац, инзаре молодец ду шу, дог йоху со, Дела реза хила шуна бохуш, хабар дийцина ву. Цуьнан дас а дийцина иза, цуьнан дас дийцинарг дийцина. Иза хьажал, муха ду хьал. ВорхӀ говр ю хьалха ялхах кечйина. Кхетий, скачкашкахь. Ну, 10 а хилийта, короче, просто бой, ворхӀ ду, цифра хазахета суна. И ворхӀ говр, короче, хьалха ялхакхина, за ставку 100 рублей бой мах бац, а любой хьалха елла говр яц, цунна миллион, короче, вознаграждение ю. ТӀаккха эхь муьлхачу говран йилира ставка? Массарна а ян мегий? Массарна а еш ю. Йина 700 доллар делла шайна, полный миллион хьаоьцур ду-кх. Да, иштта и массарна а шайн ставкаш еш бу уьш. Каждый чун чу шайниг вогӀуьйтуш, да, Деличенко шу дӀасахьийзош, каждый чун чу. Это же хьалха динарг ду. Братишка вуй, Молоди Удого, иза Дудаевна подсунуть винера. Кхетий шу? ДогӀун динче, короче, я уханхьа, ой, брат Ӏийса вар Молоди ваша, короче. Ша эрги движение держаться деш, московский комсомолец, корочка яц, чё, мощная корочка, вот цигахь держаться деш, ша эрги движение, кхетий шу? ХӀокху чуьра чё-то гуш бац, хӀокху чуьра тӀаьхьа царна. Заметить дини? О, ну, там даже Ӏовдал ма бац, не видят. Можно как засылают сюда. Поняли, народ, Ӏовдал ма бац. Дела, давали шанс исправить, дела, дика адамаш хир ду-кх, всё-таки бывает, да, иштта, даже да, хийцо хуьлийта, ещё ма даре, хьалкхетий шу. Но получается, что нет, и цӀур беш, короче, да, хаза несан юкъе питана лелош, ну, дечо, цхьаъ дуьйцуш, сечо, важа дуьйцуш, хӀара дуьйцуш, а регия гучу ма яьлла движение уже. А когда тянуть ца йолу-кх вай, при всём богатстве диагнозов, короче, цхьаъ бан яц цигахь диагноз, а кхидӀа тянуть ца йолу вайгара, ну, и зу дичи, кхаа-деа шарахь тянуть йо вай. Даккхий хӀумаш ду, даккхий хӀумаш ду, хаза нехан. Кхетий шу, нах оьгӀаз бахарна кхерар ду вай галдаьлларг. Не, ма де дӀадийса деза. 30 шо сов хан ю вай хӀара ма-дарра дӀа ца дуьйцуш, короче, регит къам, короче, дойуьйтуш, я, унадна гергара вай хӀара догӀун, де нениши кӀант вай, девиши кӀант вай, хӀара одноклассник вай бохуш, и нах гуш ца бохуш, ма-дарра хьа ца дуьйцуш, цаьрга юху ван юкъахь питана леладойтуш, иза гӀазкхаша вай кӀел кхуьйсуьйтуш, хӀара ирчу ма ду вай къоман тӀехь Дала нагахь. Ма-дарра хьадийца деза, цхьа а лечкъо ца деза, чуьра даг, тхайн чуьра нах тӀехь дуьйцу со, чохь цхьана ден уьш муьлш бу ца хаьаш. Ма-дарра хьадийций ша гӀуллакх. И хӀума дӀадаккхалц вайн юкъахь цӀараллиг я пачхьалкх хила, я адам хила, къам хила, дӀагӀур долуш дац. Бехке верг бехке ву, харц верг харц ву, бакъ верг бакъ ву аьлла дац, хӀара хӀума къасталлалц, хӀара вайн тӀехь лаьттар долуш хӀума ду. Тому свидетельство 400 лет хьадогӀуш ду кхара иштта. Йист ца йолуш дац хӀара белхах дуй. Бакъ ду кхара. Если не больше, 400 факт ду. Надо дальше прогрессировать. А третий бин был путь, то и признать бин. Да, ислам сделал вот так и вот так, а дуй из народа так и так. Шен корнаш почти полностью дӀа а йолуш. Положение тидалайн хӀара сурт. И признать бин, надо дальше прогрессировать. Всё, короче. И шен спич яцара эца суьйличо еш йолу. Цо юкъара явно дӀадаьккхинарг хӀун ду? Воздуха тӀулг хилари, доциг бахар куйнаш уьш дитан цо, хӀинца Исламо юкъа вахийтари бохуш, суьйлишкара хила ма дарий и хӀумаш. И ши дӀадаьккхира цара хӀинца современный хенахь. В смысле, вай дӀасалел дуьйладелча. Хьалхенаш хӀинца дуьтуш ду-кх цо дуй. Ну, келланиг тӀетуьйхира цо, немецкий, английский, бохуш дац уьш. ТӀеяхийтира шеггара новыйниг. Даккхий хӀумаш ду-кх. Вай гӀиллакхашах тера ду олуш, ца хезар те, или ца элар те? Ши пӀелг санна де де, ши пӀелг санна цхьатера ду бах. Мел чӀогӀа хьаьжна дац оцу Ӏаьрбойн хӀума шу ац, вай гӀиллакхах тера дохуш хӀокху гина дац суна. Шуна цхьанне гиний, цхьанне метте? О, тховде вахар, да, чики бечу вайран, и ду. И вообще, и цул чӀогӀа, давай, и вообще точно вай гӀиллакх ду, и. Нуц волчу чу вахана, хьан йоӀ ю, хьан нуц ву иза, хьан шича ву иза, короче, царна юкъа ван дац, нойц гайта кугаш бетам, дӀатовжар ду шун нохчий валла. Нойц гайта кугаш кхесни? Да, да, шийла кугаш буьйцуш бара цигахь. И ша долу хӀумаш лелош хилла вай хьалха, да? Йо, раз аьлла, короче, хийцаделла-кх вай, да? Советский Союз волчу хенахь бехделла-кх вай, гӀиллакхаш дӀадевлла, да, юха? Да, и ладно, короче, йо, резко цецдевлла вай, охьакхийсина-кх вай. Ӏарбо гӀиллакхаш охьакхийсина-кх вай, да? Векехь дуьйна хӀумаш лелош, хьадаьхкина вай ламо. Ламанхо. Йо, раз аьлла, Советский Союз тӀеэцна, да, иштта, обрусек дина, и гӀиллакхаш охьакхийсина-кх вай, да, иштта вай. Какой вариант яц иштта бан? ЧӀогӀа галдаьхна хилла хьуна оцу СССР-о вай. Шайн гӀазкхийн халкъаш хӀунда ца делла те цара вайна, интересно, церий ма дуй кхуза хьарбочарел кхин гена дела. ГӀазкхий дера тӀе вуьтуш вацара, ма лоцахь, шабаш кӀелан Россия дӀаваханарг маситта войзу суна, я керта ца витина хан суна, даг вохуш, вукху цӀераш цӀений. ХӀинца гӀазкхий зуда ялийна аьлла, дас керта ца витина нах, да? Бусалба дин тӀедеъча хӀокхо аьлла, дац? Ротный ялахь дац, ротный ялахь хьаялош ю. Тузико и более еза бара-кх, короче, нохчий йоӀ яла, и бусалба дин тӀеэцна гӀазкхий яц, я шуна хеза хир ду-кх цуьнан къамел, дагадогӀий шуна? И более Аллахьан хьал. Бусалба дин тӀеэцна меттиг нохчий йоӀ яла ю-кх и механа, Аллахьан хьал. Дела да бара-кх, и тузики ю-кх хьуна, вай чохь ладуьйгӀу ю, зордиг. И гӀоли ю бара-кх, дуккха Аллахьан хьалха вуьшта. Аьлла. Это, рождение мусульманка хилла йоӀ ю, хаза нохчий. Шен хилла гӀуллакх долуш. Хьаена йоӀ яла гӀоли ю бара-кх гӀазкхий. Бусалба дин тӀеэцна йолу. Делахь ма декъаза нах ду вай, бакъалла. ХӀун вай, гӀуллакх мича кхаьчча аьлла ду хета? Ткъа хӀинца юхахьовзо еш ма яй, хӀума хета, юхахьовзо еш хьал ду хӀара. А юха ца хьовзо, юха ког мосазза боккху, мини тӀе буьйлу тӀаккха, дац хета? 89-й годехь корочкаш хьалайинарш мини тӀе буьйлла, бойуш бацара, милла хьалха хӀиттина къамелаш ду. Вовзарий хьуна? Ца вовзара, бара. ХӀара ца вовзара, иза а Кутаев ца вовзара бах. Юха, оказывается, Кутаев голубойш дукха безаш вуй хиъна хӀокхунна, хууш хилла хӀокхунна дац иза. ХӀета? Дидиев войш хилла хӀорш исламский, хӀун аьлла, хӀун аьлла наггеш, Астраханехь. Цхьаьний корочкаш уьйзуш дац, лелла хилла хӀорш. Дукха гучубевлла кхин минаш яц шайн хӀоьттина йолу, хӀинца уже юхабовла меттиг яц. ТӀаккха нахана тӀетоьттуш ду гӀуллакх. КГБшникаш дуй, хӀун аьлла, куй тӀе а тиллина. ХӀун аьлла, и специально ход ма ю церан. Кто мог, может подумать? И куй тиллина, со ву эр ма даций, короче. ХӀей, тӀе а яла, хьан. Да, это Хасавюртахь, Васимани цӀарах цхьа улица, цӀа тӀе хазделла со, гӀуллакх догӀун, цхьа яьлчул де. Дика хир ду. Инзаре боккха пайда белла иза накъостий. Ша хууш дина ца дина, не знаю, но пайда-м инзаре боккханиг баьлла. Къамел дац цу де. Суна йохуш ю-кх, цунна закон дац, мидал йоху. Цунна йоху, Мирзаевна йоху, да? Мирзаевна полностью благодарность объявить йо, шу амнисти йо, да? Почётный гражданин Дагестана, да? ДӀахьажор ву. Цига шарӀ хьале. Скоро вернулся к тебе домой. ХӀинца тахана дуьйна меттахь шарӀ дӀадаржор ду ала, да, цхьа Дагестан чохь полный рост дац. И это луш йолу ву яра иза? Монгол-татараш луш ерг ву яра иза? Джизей. ХӀа, хӀа. И править дан луш ву алар цунах. Ярлык на княжение. А, ярлык яла дӀахьажор ву кхо, ламано мегар дац? И дан деза. Чеченистан а легӀийтина гирий хьуна? Айдне алетта хили, шун лаамла, шун Чеченистан, Дагестан хила дац. Ца дика гӀуллакх ца гӀуллакх. Цхьа ваххабисташ, цхьа Ӏарбош, ну, ма ала, я, цара ма ю церан председатель шариатского суда лаьттина, уггар бен, главный бен лаьттина. Кара ма ю. Ша вега цӀанлуш ву Халимов, Халимов цӀанвели, ша лайта кхо санна гуш волу, да, чӀагӀхьа цӀанвели, левый куьг сахьт дехкина, охьахиъна, да, куьг лестош, да. И сахьт, деза сахьт дарий цуьнгахь дерг? Суна ца доьзу сахьташ. И вайра са, цхьа экран дӀадевзаш долу сахьт дара моьтту. И правый сахьт, правый куьйгахь леладар хӀун бахьана ду хаьий сахьт? ХӀун ду? И муьлхачу аят чохь ду, ца до сан, дадан хаьа ду иза, Аллахо ша хан ю аьлла, я есть время. Иза меттехь и хан, сахьт хан ду боху, а счётчик яц хан юстуш йолу. ХӀун ю, иза хан ю боху, короче. Так, вайра са, Аллахо и ша хан ю аьлла, это вот оскорбительно носить на руке, которая тӀулгаш йоккхуш долу куьг дац, иза куьйгахь леладар оскорбительно ду. Цундела левый куьйгахь лелош ду-кх и, дуй? ХӀинца дӀадаьлла, оказывается, хӀинца уж дӀадаьлла. ХӀара шайна любой хӀума мегаш ма ду, ламо, любой хӀума ду. Просто нахана дац и мегаш. Видите? Шайна любой, цхьа а царна хӀуманах тешаш хӀумаш яцарш, вообще Делах тешаш цхьанне, я Иисус, я Будда, я цхьа а признавать. Лубянка йоцург. Всё, кхин признавать еш хӀума я яц цхьа. И Ӏедал дац, и крест лакъуьйш, и крест лакъуьйш хьал ду кхагӀага. Дерг дац, и кхин цхьа а хӀума дац, цхьа а суьртет яц, цхьа а пачхьалкх, цхьа а нехан бала болуш бац. И кормёжка яц, цу тӀехь а олуш гӀерташ. Хьабохуш бу кхара нах. Вот эти перехватили первый хӀокхагара леллера, юха цигара вукхара перехватить дина, хӀинца реванш еш бу. Иштта хьал ду-кх. На чужом. Спискаш яц, Кирилл Ӏажа. Уьш нахала евлий хууш. ХӀинца конкретно. ЧӀогӀа меттах. Шаьш-шаьш топить беш бу уьш. Бу, чӀогӀа меттах бу, собар де, собар де. И дӀакхочур ду шуна. Ша дерриге. Цхьа жима ца то. Делла, хӀи шум. Догуш хӀорш боцурш ма бу богуш. Нал дукха бу. Цхьа хаа ма айшаш муьлш ду. А пискарш юкъа хеццакх просто, хьахеццакх первый, да. Ламанхо, мамлюкаш, хьанна алар дагадогӀу, суна хӀинца дагахь дерг хӀун ду, цхьа негативный, цхьа ца гӀуллакх, цхьа лайш, цхьа муха хетара иза. Ну, иштта цхьа типа того, иштта бу-кх уьш. ДӀадигна бераш ду. ДӀадигна бераш ду, Египетехь, короче, цигахь волу халиф вац, цо шена царах йина армия ю-кх мамлюков. То же самое у этих турков было, янычараш бу уьш хилла церан. 12 тысяч хилла Египетехь оцунна дӀабигина, Кавказе дӀабигина бераш ду. Оцунна хилла, султанна хилла. Кхин болуш дуьйна дац, КГБ служить динчарна йогӀу мамлюкаш. Манкурч, манкурч бу хӀорш, манкурч къиниш бу. Манкурчун вай дерриге къамел йиний те моьттуш ву со. Манкурч, манкурч, деш болу. Чингиз Айтматов связан, просто он написал это, манкурт слово. Раньше не было её. Азиатские, да. Эца туркаш лелош хилла боху, арабаш лелош хилла боху, инкал цӀо кец вежи коьрта тӀе юьли, берашна дац, цхьадолу адамашна стерять еш дуй, полностью аннулировать дуй. Шаьш бойучунна иштта песок тӀе охьабилий, бойуш а хилла цара нах, цӀо кац цхьа тӀе юьли, дац малгӀа. Но в основном манкурташ бечунна, гӀаш шайн уьш век, июль боху цара тӀе. Кинош буй бет цара. Да, корта бац, свежий корта дӀабош, в этот момент эмкал ею, и цуьнан цӀо кец тӀеда йоллуш, короче, чӀапполиц корта тӀе латош хилла, и кел дӀабош болу кортан буй, цуьнан слой кожи хьама эций, а корта дӀабош шайна. ЧӀапполиц цуьнан тӀе и цӀо калат йо, дӀавоьхки малхе охьавуьллуш хилла. ТӀаккха эца меттехь ши, короче, обезвоживание массо а ма хуьлий, и малхехь, короче, корта тентак болий, и память, и слой уже аьллаг деш дуй, биоробот лай хуьлий, дӀавоьду иза. Йо, хьалдолуш долу чу бац, хьан коьрта ю хьалдолуш берг. Иза эмкал, цӀо кец, иза юкъо хьала болий, всё, уже и хьан коьрта тӀелечча цӀа дӀайолуш яц эмкал цӀо, уже вечно хӀун ю шу, су коьрта. Да, иштта эмаш лелош хилла цара, манкуртизировать деш адам дац. Ой, через идеологи чу дац. Бицбел, душман техки вай. И вахе вал, и суьйли, и продолжение еш ву цуьнан бераш ваху, ич бочу харц диг дуьйцу. Из веана царна. Ну, тахана Дела гӀетам, тхори царна хьалха яхар, на, дер дац. Хьалимовс и юху-юху ца цӀена хьакъайта довзийта нахана боху, къамел дора Ламаз. Хьан ма ца довзийта цо, и цӀена хьакъайта, да, хьан довзийта хьарий цо? Юху-юху повторять. ЦӀена акъида дохуш, хӀо те хьавина, ялин чу чайолуш нускал дуй, короче. Ца баьхьа хьакъуш нахе, дӀадийца, вуй ма хаийталахь, фатхи, ши чуй ма хаийталахь бохуш, нахал ма даккхалахь бохуш, и цуьнан болтать деш дац, и тормозить вар, представить до, со хьан Дела дахь фатхи, цхьаьнгге ма ала, хьан шайн дерриге дойр ду, хьуна нохчи кийча бац хьуна ши чой бало, хӀинца цкъа, уьш тӀаьхьа хӀума кечбийр бар вай, но хӀинца цкъа хьалхе ду хьуна, йо, ма дийцалахь бохуш, и къайла Цхьаьна цу хенахь ламан хуй, дӀахаийтинарий, ма кӀезмер беттур бар царна, барий бар? Ой, цхьана комсомолец удостоверение царна гӀо дийр доцурий ма бара суна. Темиш ца хаар ма цо, ца хаар темиш хууш хилла, да. Эй, машина полностью хаш баркъуш. Се кху ду хьан? И сразу и дӀайигар дац, и Фатима дуй, шайгахь, шайгахь, и цуьнга нахе болтать ца дайта. Изолировать еш, дац, и шичигахь марехь хилли ца хаийта. И ход ма ю иза. Ловзош йолу бург яц, цу заманахь боху шуна. Ловзош йолу бург санна, мийра бечу дозан аркъуса вара-кх эцу хенахь. И лес юьйле хир вара хьуна иза. И, в общем, эцу хенахь дика Ӏарбой бойуш бац. Цхьана бойзина царах хир вара-кх хьуна. Иштта дӀа а вигар вара-кх И эцу. Патимат куьг чӀогӀа кхоьссина, кхоьссиний? Сразу. БӀаьргаш дӀачӀагӀбеллаш лаьтташ, ну, дакъа шел далли, дӀайигна ца иза. Иза ма бац, зударий шен хьехарш деш. Мило, и зударшна хьехарш деш ю ца бара цара, иза зударий Ӏамош. Валла, и целый зударшна курс луш, отдельно елчуьнаш хилла, компьютерный программаш Ӏамош хилла, представляешь, юха тюрьмашкахула лелаш хилла, уьш да чубоьхкина нахана даӀваташ деш. Ца лелаш, радио викторини ю шуна интересный, шайна хӀокху мила ар вац, Вассерман вац, цунна войш цӀе ца йоккхуш, цхьа накъост ву церан. Как его вербовали, да, и ду цигахь дуьйцуш. В радио викторина хилла, Нохчийчохь дӀайоьдуш радио чохь иштта хаттар деш хилла, бусулба динехь, короче, типа, пайхамар зуда хилла хаьий шуна боху, сан дас я цуьнан зудчун цӀераш хаьий шуна бохуш, да, и санна, короче, цхьа хаттарш деш хилла. ТӀаккха шена хаьа олий, цхьамма нийса правильный ответ деш хилла, телефон тухуй, ну и радио чу, редакция. О, хьо дика ду, молодец, хьан вон, хьайн приз дӀаяхьа, короче, хьан вон по адресу редакции, хьан вон, да, хой, иза меттехь чу вала, вай, и хӀумаш ма дика хаьара хьуна, вай брат мусульманин. Хьо маца дуьйна ву хьо, и цу ман тӀехь, короче, и дальше его вербовали. ДӀавала, зуькуш ма дийла, смотри, мегар дац хьуна, и хӀумаш хаьаш дарий хьуна бохуш, ду иштта, вербовать веш хилла кхидӀа. Да, идеальный, на тот момент интернет самый вот там, и вот через вот эту викторину, Это радиоканал специально. Ну, чё, бабаша, лахалила, мун, да. Да, они вот таким образом вычисляли, динца бала болуш нах и кхетам мелча агӀор бу, да, и ша дерге, и, да, хьадисаш хӀумаш, Къуръан чуьра хӀумаш дойуш болу нах ша берриш, вот через это радио вычислять беш лоцу. Сен вай, шина видео часть, я, ты чё? Шайн пайде хӀума цхьа а ма дийца а дийциний те цара, цара мел дийцинарг зене го суна цара, чё? И бахар ца кхи хьекъал дац. ХӀинца и Умаров, представь, дурдом контролировать деш хилла. За психиатр ву-кх, значит, да? Да, и чохь хьан со гӀо деш хилар ду, а? Хьего нах бац. Уьш, короче, я вербовать беш, царах бусулба нах беш, дуй. Атма дай царах бомба. Короче, уьш дӀахӀуьттуш хилар бу и чуьра, да, ци тест прошёл, короче, дуй, алфавит Ӏамини, ара Ӏамини, важа Ӏамини, ешха, и всё, иди домой дальше, мулли бохуш, да, ци хьего нах дӀахӀуьттуш хилар бу цу чуьра. И цхьа Сири тӀеме а вахана, велла бохучун, суна уже тешаш вац хьуна, ламан Умаров. Ла, иза хьо бадий деза, белла бохуш болчу наха цхьаберш под сомнение бу, явно цхьа очевидно велла волга, Масхадов веллиха, ой, Дудаев веллиха, есть фотки. КхидӀа берш бац, цхьа именно вот меттехь дӀавелла, меттехь велла ву бохуш дерг доцург. Подозрительный догӀу нах. Ша оцу Сири ваханчохь цхьа ца хууш, цхьа карахь цхьа хӀума иккхина, я юххе цхьа ца хууш снаряд кхетта ца веллехь, вуьшта цхьа тӀом беш велла моц иза, 100%. Ци Умаров велла, списать вернулся. Ву дера, ву дера. Ӏийса ву, велла аьлла, Сирияхь цхьа движение ма ю уже, кхетий? Ой, да, Багаузи прям ю, а списать вернулся, ву. Умаров Ӏийса Сириехь декъала хилла аьлла, короче, списать вина ву. ХӀара ислам вац, хӀинца хабар дийцина ву. И до этого ещё вистхуьлуш, светиться деш вара и так цхьа хӀумаш дуьйцуш. И последний видео, это Закаев поддерживает веш, и оцу кхин видео я жок цун ламан. Ма даьлла цо, за 20 лет была вац, цхьа вац, получается. ДӀатийна Ӏаш вари. Эла буй, меттахбаьхнарг онда зугун бен дац, и тӀошарахь вист ца волуш, хьенан тӀехь вист хуьлуьйтуш нала. 32 лет, 33 лет хьалха лачкъийна латтийна долу хӀумаш гучудохуш бу кхуьш тахана чё-то. Иза шаьш цӀанлуш дац, цӀанлуш. Дайта бухо инца, верса массаьрга дуй. И нуц хьакар вахьара, и нуц чӀогӀа еш вара. И чӀогӀа интересный ду суна. И Халимов и нуц вац, и адрес, массо а Советский Союз, Афганистанера хьайохуш болу нах бац, и адрес хууш болу. И нуц гӀалахь Ӏаш волу, и нуц мила вара, и хуучо язъяхьара аша, дехар ду-кх шоьга. Кто этот нуц? Со-м вац шу нуц, аьлла, хьалавала там боху иза, бакъ дац аьлла. Нуц, могӀаре отказе вай шу, когда дайш отказе бахана случай ю царна юкъахь болу цхьаболчеран. Я, я. ЧДБ-чу войтур вац бах, Муса. Войтур хьадуьйла, хьо войтур ву, арчи. Цхьа проблема яц, хьадуьйла, дистхир ду вай. Шу сецош стаг вац хьуна. Шоьга хӀинца дукха хаттарш ду. Хьан дега тем более, да? По новой хьовзор ю вайн. Муса, по идее, йоккха маж хила езаш яра хьуна, яра ламан хӀо гад цӀонги тӀе кхаччалц. На всю глубину, ба? Дера, Абу Хьамза, Абу Хьамза вицвеш хила веш ма варий. Коренными зубами дӀалоцур долуш ду, и дӀахоьцур долуш дац боху, да? Со и посылан тӀе гӀерта хаьа, и верующий волчунна, и глубоко хӀунда олу те, и кӀорге бун чохь боху, хьаала гӀерташ ду те, муха нисбат, и глубоко верующий. И седьмой векехь, прямо восьмой векехь, в начале, дуьйна зародыши, дуьйна шаьш бусулба ду ала гӀерташ. Бухуш, да, да. Цигахь кхин ша ала йиш ма дай, очень сильно верую, да, короче, моя вера на самом высоте, аьлла, да, цу штан кепара ала йиш ду, хьовзо йиш. Когда глубоко бохуш, короче, и глубина, чӀогӀа еш болуш тера ду, и глубина. Цхьа кӀорге, цхьа бун чохь долу хьал, да, цхьа бун чохь, цхьа кӀорге ду, и вот и ду получается. Цхьа задний йоцуш полностью. А, ламан, цхьа задний йоцуш. То, что там задний, даже хьалавала лами боцуш, да, оцу на такой глубине сидит человек, да, с бун чохь. И къамел деш йолу, и пантерий шарф ма яцара, кочахь тера дац, и глубоко верующийчунах тера дац. Арафат хила езаш ма яра хьарча, коча, и хӀума йоцуш, даже йош тӀе йохуш хӀума йоцуш. А, пантер шарф яра, я коча. Да, боху, и пантерий хӀумаш лелош болу, цхьаболу нах. Арафатка яц, юьзу хьуна Арафатка цхьа. И ну, Ясир Арафат. Да, и хила езаш ма яра, коча хьарчийна, да, на всю глубину, да, подчеркивать еш. ТӀаккха цӀен мажа хила езара красить. А, арчи из Москва юхавайтур варийти, ма чу вай Москва еш вуй, ганти, цуди дати, юха, чу, зурзакети ву. Ма дика Ӏаш хилла, элива. И мухоморы плодились, боху, вот и цунах ца кхета со, и цунна перевод яхаш, что как это, как мухоморы плодились, очень хорошо жили в Москве, боху. И чӀогӀа яра и движение, да, и чӀогӀа яра цо. Цундела хӀу хьакхайкха веза, да? А чу баьхча, тайна чу баьхча, со чохь воцуш Темишевга чу багӀахь, милла би, хьавада ве, ала, диц ма делаш. Ца громко, да, мохь тухуш, мохь кхойкхур бу хьо, минарет дуьхьа хьаладойла, Дела шен дуьхьа. Маршалла ду шуьга массаьрга. Цкъа коммунистический Ӏедал дика дара, Советский Союз дика яра бохуш вацара Темишев Муса. Цунах кхетар вац, ну, да. Цигахь ислам язйича бу а цхьаъ ма хилий, церан концепция, барментал. Кхетий? Концепция цхьаъ ма ю. Устав КПСС, хӀара жайнаш дац а хьадиллича, Рассел дӀахьаьжча цигахь дешча, хӀокхахь партий доцучу ислам хӀоттийча хьан одно и то же хьафизаш ма бу хӀорш, кхетий хьо? ХӀорш амираш боцуш, вай просто гражданаш доцуш дона, иштта, оцу агӀор, оцу агӀор нисло кхерира. Да. Нанел вай эмир ши дац, ма дӀадаьлла гӀуллакх дуй вай гӀуллакх. Ламанхо, верующий, духовный, ши дош дац, цаьршинна юкъа разница муха ю? Духовный, хӀун чу йолуш йолу дана яра, например, чакраш хьайолуш дац, и тайпа нах бу духовный, всякие там, уж буй до, лаьмнашкахь болу, тибетский лаьмнашкахь болу монахаш буй, ну, буддисташ барий, шу бу верующие, духовные, вернее. Но вера у них разная. Кстати, в загробный мир они не верят. Они чисто вот духовные, ну, и вот дуьнен чохь долу хьал дац, вот за это топят. Духовный чеши управление хуьлу дац, иштта духовное управление мусульман санна, иштта. Ас хӀинца тӀаккха Духовный наш, духовно управлять ма ло кху. Духовный, душевный юкъа разница ю. Собар дай, духовное управление мусульман Советского Союза и организации, йовзарий шу. Суна минца и чу хьалийчи бахали ца, со цу вайн бакъдерг жим бер ду. А, барментар, так ю, духовное управление мусульман СССР. И юьйцуш хезийрий шу, да, не. СССР, СССР, молниш преследовать беш. Иштта ахча уьш, иштта выселять беш, иштта хьал дацар вай. Оцу бахча надо. Советский Союз, а цхьа духовное управление мусульман вообще хила яц. Суна мел волуш, мол совет Ӏедал дугӀули, 89, ну, со бер ду-кх, со дагадогӀу-кх со, всё равно, общественный деятельш бара-кх, схьа дац преследовать беш бацара уьш, шайн Ӏамош беш дара, царна тӀелелаш, Къуръан Ӏамадеш ду бохуш. И къайлах, уллох, короче, царах вешан стаг вацара, мотт бетташ бу олура уьш, нехан ахча ду олура уьш, примерно вай юртара маьждиган ахчанаш гулдо аьлла, ахчанаш гулъеш маьждиган хьалаваьлча диъна бохуш дуьйцуш дара иза, цхьа дацахьара дуьйцур дара и наха. И маьждиг дагадогӀий шуна, базар тӀехьа хилла долу, Заводской районехь вай, цхьа маьждиг дагадогӀий шуна. и дан долийна, и юха, и кхаа шарахь, и чекх ца долуш, цунна ахча туьйсуш, 90-й годашкахь дуьйна и ахча туьйсуш дара цунна, циркехь цхьаьна сбораш еш, шуна дагадагӀахь. И 99-й год тӀе а кхаьчна, и чекх ца долуш, и Мамсур юхахӀоьттина лаьттара-кх и, да, дагадогӀий шуна? ДогӀий, догӀий, Абу Кирилл. Ша ма-дарра дӀалаьтташ дара иза. И то ца деш, дӀабисира мотт. Цирк чохь ахчанаш туьйсуш, кхидерг туьйсуш, цунна мел дукха ахчанаш тийсинера хаьий шуна оцо? ХӀинца оцо юьйцуш Советский Союз, духовное управление бац, со Советский Союз йолуш дешна а ву школехь, Нохчийчохь дешна а ву тхан школехь, ас юха а подчеркну, до атеизм урок яра тхан. Цо хӀун управление юьйцу тӀаккха вац со наха, да, цундела и хаттар дара сан. И хӀун управление яра те? КГБ, цхьа управление хӀун хир ю-кх? КГБ яра, и цхьа кабардинец вара цунна хьалхаваьлла волу, вуьйцуш ван, Ӏарбой пачхьалкхашка а ван, дика кадраш цӀийне дика тӀе а бахьийтина, суьрташка а. Скуратов санна, Скуратов санна движенеш еш хилла хӀокху наха. Цхьа ах сахьт вай хан ялахь, и цхьана кино хьовсур дара вай, примерно ах сахьт ду моьтту суна, цунах меца канал чу къоьстина йогӀун Рамштайн, и религия в СССР лаьцна, 80-х годашкахь. 80-х годах яьккхина, именно 1980-м яьккхина кино йогӀун. И чӀогӀа дика йогӀун, и чӀогӀа дика йогӀун, и хьовсийтийша вай? ЧӀогӀа как раз Да, иза Къуръан подсунуть дар дуй, до Средней Азии. Иза цу чохь упоминать деш ду шуна. Обязательно Къуръан дуй, оригинальный Къуръан СССР-ехь хилар, и йолу Туркменистане, да, мича да, цхьана стане, короче, да, дӀаделла царна, дуй, дальше, короче, шу Къуръан тӀехь хилар, шу дика лайш хир ду, аьлла, дуй, цаьрга дӀаделла, иштта дальше яйтина шуна йолу. И мича ю и? Бамон хӀу, та. Предпоследний ю те, короче, предпоследний ю. Иза Чингизан йист йолу ю хьуна иза. Цул тӀаьхьа Чингиз чу кхоьссина ас, юха тӀаккха Фатхьи ву цул тӀаьхьа вогӀуш, короче, я третий ю с последних хьалвогӀуш. Ламан хӀу. Ас хӀинца иштта цхьа важный речь перевод еш хенахь, и духовный, верующий, и харц деккхачу цигахь разница йоккха ю. И духи, суне ма хасташа, духовный, душевный боху башхалла хӀун ю? Душевно больной ву, духовно больной вуй. Душевно больной — это связанное с эмоциями, да? А духовно — это уже, ну, хӀинца соединение матта деккхича, это два разных слова. Духовный и верующий. Хотя одно и то же. Духовный, душевный, дух, душа, цхьаъ ю, короче, да. Только больные распределяются в разные вот диспансеры. Да, и цхьаберш маьждиг чу бохуьйту, уьш, короче, дурки чу бохуьйту. И иштта башхалла ю царна юкъахь. Вот и дурки чу бахийтинарш бац, цунах маьждиг дина, гар, хӀара удуго молодой вош Ӏийса ву, хӀара ву, Умаров Ельцин фамилия, хӀара ву, короче, да, который устроил мечеть в Брагунах, ну и душевно больной чан. Заведующий ву-кх цигахь. Это, и та ши испытание шаьш нахана. Пропустить да мегаш дац, цу агӀор вообще хила везаш вац, он вообще не специализирован, терапевт ву, и до кхечу больничкахь болх бина. Его взяли, десантировали в эту больницу, да, и прекрасно уже я понял, хӀунда вина. И чохь болу, и смирительная рубашка охьаховшийна кӀентий бац. Уьш, короче, на исламские рельсы хӀиттош, короче, всё нормально, он брат мусульманин, он, улой, да, он, юртахь продолжит дело, рух бохуш, иштта цӀа ежина, нахуй чуьра. Аса тхьонга хьовса вай. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. يكذب بالدين. فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Средняя Азия. Древняя и вечно юная земля. Этот край словно ожившая книга истории, где встретились седая древность и 20 век. При жизни одного поколения людей советская Средняя Азия превратилась в край высокоразвитой индустрии, науки, культуры. Обрели новый облик древние города с грандиозным размахом и великолепием отделки, которыми раньше отличались мечети, теперь строят административные здания, театры, спортивные залы, жилые дома для трудящихся. Церковь в СССР отделена от государства. Но древняя культура народов Средней Азии, так же как и религиозные убеждения и духовная жизнь людей, пользуются глубоким уважением официальных властей и всех граждан многонациональной страны. Здесь живут люди разных национальностей и вероисповедований. В этом фильме мы расскажем о мусульманах. Широки международные связи мусульманских организаций Советского Союза. Здесь частые гости — самые уважаемые религиозные деятели мусульманского мира, такие как верховный муфтий Сирии шейх Ахмад Кифтару, главный муфтий Йеменской Арабской Республики Ахмад Забара, верховный судья Иордании шейх Ибрахим Каттан. По обычаю, гостей с открытым сердцем принимают повсюду. И в больших городах, и в далёких сёлах людям есть что показать, есть чем гордиться. Задолго до научно-технической революции здесь произошла революция социальная. Её плоды особенно заметны в деле народного образования. За сравнительно короткий срок здесь ликвидирована неграмотность. Создана надёжная разветвлённая система народного здравоохранения. Стремительное развитие современной индустрии сочетается с традиционными народными промыслами. Они бережно сохраняются и теперь как бы переживают своё второе рождение. Под надёжной охраной Конституции СССР находятся национальные обычаи и верования мусульман. Советское государство не делает никаких различий между верующими и неверующими своими гражданами. Духовная жизнь каждого советского человека — это его сугубо личное дело. Советское государство бесплатно выделяет религиозным обществам необходимые земли и предоставляет им право собирать добровольные пожертвования верующих. Собранные таким образом средства не облагаются никакими налогами. Председатель Духовного управления мусульман Средней Азии и Казахстана муфтий Зияуддин хан ибн Ишан Бабахан. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. Совет узу Орта Асияси дийи масъаланна баъзисини обод қилиш, кенгайтириш, шунга имам-хатиблар таъйин қилиш, ҳам шу масъаланна ҳаётини учун мутавалли ҳайъати, тафтиш комиссия ҳайъатлари сайланди. Шунинг учун ҳамма масжидни ҳожаси 20-лик кишилардан иборат бӯлиб, шуларни маслаҳатлари билан масжидни даромади, масжидни ободонлиги, масжидни кенгайтиришлиги, ҳам шунда ўтказиладиган. Для проведения правильной воспитательной работы в каждом приходе, для восстановительных работ, благоустройства и расширения мечетей в Советской Средней Азии избираются мутаваллиаты, комиссии. Они также занимаются вопросами доходов. Служители мечетей готовятся в Ташкенте и Бухаре. Так как некоторые старые служители мечетей не вполне удовлетворяли современному уровню развития, мы для улучшения подготовки кадров открыли медресе в Бухаре и Исламский институт имени имама Аль-Бухари в Ташкенте. Выпускники этих учебных заведений служат не только в Средней Азии, но и в других религиозных организациях Поволжья, Азербайджана и Северного Кавказа. По их просьбе в Ташкентский исламский институт и в медресе Бухары ежегодно принимаются немало служителей, которые по завершении своего образования вновь распределяются для службы в районах, из которых они были направлены на учёбу. Ҳар йили қанча-қанча талабани қабул қиламиз, ҳамда шуларни яна тайёр бӯлғанларини сӯраган жойларига имом-хатиб қилиб таъйин қилиб йиберамиз. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي؟ قال لا ينال عهدي الظالمين. Молодых людей, проявивших особые способности в изучении Корана и богословия, мусульманские организации СССР нередко посылают совершенствовать свои знания за границу. А многие серьёзные исследователи ислама из зарубежных стран стремятся в Ташкент. Их привлекают там сокровища крупнейших библиотек религиозной литературы. Здесь есть уникальные, святые для каждого мусульманина книги. В годы царизма из Самарканда была вывезена в Петербург священная реликвия ислама, рукописный подлинник Корана халифа Османа. После революции советская власть вернула его мусульманам. Советские издания Корана хорошо известны в мусульманском мире. Они часто получают самую высокую оценку на международных выставках. Большой популярностью в мусульманском мире пользуются и издаваемые в СССР сборники хадисов. Широко известен за рубежом журнал «Мусульмане Советского Востока». Помимо узбекского и арабского языков, он издаётся на английском, французском и фарси. В редакционную коллегию журнала входят крупнейшие богословы Средней Азии и Казахстана. Они решают, о чём в очередном номере журнала, о том ли, как участвуют в религиозной жизни мусульманские женщины, или о том, как силами мусульманской общины строили мечеть в этом далёком таджикском селе. Здесь, в низовой религиозной общине, так же, как и на всех уровнях, вплоть до крупнейших съездов представителей мусульманского духовенства, все вопросы решаются самостоятельно, без какого бы то ни было вмешательства государственных властей. В журнале «Мусульмане Советского Востока» много рассказывается о больших реставрационных работах, которые ведёт советское государство для сохранения и восстановления исторических памятников ислама. Так же, как здесь, в Самарканде, такие работы ведутся во многих других городах. Искусствовед Пулат Захидов. O'zbekistonda qadimgi yodgorliklar juda ko'p. Ayniqsa Samarqand, Buxoro, Xiva, Shahrisabz kabi shaharlarni shu kunlarda ziyorat qilar ekanmiz. Bu shaharlardagi arxitektura yodgorliklarining ta'mir ishlari bilan tanishamiz. Bu xalq ustalarining mutaxassislar bilan hamkorlikda olib borgan juda murakkab ishlarning natijasini ko'ramiz. Bu ishlarda institutimizning hissasi katta. Institutimiz asosan yodgorliklarni o'rganish, ularni ta'mir Только в Узбекистане насчитывается более 1000 исторических памятников архитектуры. И перед научными сотрудниками нашего научно-исследовательского института стоит задача восстановить их в первозданном виде. Для этого требуются большие инженерно-технические навыки, знания. Так, в настоящее время мы занимаемся реконструкцией мечети Джами в Самарканде. Наших реставраторов приглашают восстанавливать мечети в других мусульманских странах, например, в Марокко. Ta'mir ustalari ishni boshlab yuborishdi. Shulardan, shu loyihalardan bir qanchasini mana shu yerda ko'rishingiz mumkin. Обширен мир, и всюду сущий рай. По-своему чудесен каждый край. И если хочешь ты увидеть чудо, по белу свету странствовать ступай, сказал Катран. Казань, столица Советской Татарии. Этот город издавна был важным центром мусульманства в России. Остаётся им и сейчас. Не случайно на молитвах в Казанской мечети часто присутствует муфтий Талгат Таджуддин. Муфтий — глава Духовного управления мусульман европейской части СССР и Сибири. Это управление объединяет людей, живущих на огромной территории двух континентов нашей планеты. Центр духовного управления расположен в столице Башкирии, городе Уфе. Руководители этого, как и всех других духовных управлений мусульман Советского Союза, избираются на съездах представителей духовенства из числа известных богословов. Они самостоятельно решают все вопросы, связанные с религиозной жизнью мусульман, начиная со сбора пожертвований на содержание мечетей и подготовки кадров, служителей культа, и до осуществления международных связей. Тысячи километров от Уфы до Ленинграда. Проехав этот путь, гости убеждаются, что повсюду, даже там, где мусульман живёт совсем немного, они имеют возможности удовлетворять свои религиозные потребности. Для совершения религиозных обрядов служителей культа иногда приглашают на дом, но чаще всего люди всё-таки идут в мечеть. Особенно тогда, когда предстоит совершить радостный обряд бракосочетания. А это уже Москва. Московская мечеть, в сравнении с теми, которые мы уже видели в других городах, довольно скромная. Сравнительно небольшая мусульманская община Москвы, так же как и ленинградская, и сотни общин других городов, подчинена духовному управлению в Уфе. Московская мечеть отличается от всех других интернациональным составом своих прихожан. Вместе с советскими мусульманами её посещают аккредитованные в Москве дипломаты из стран ислама. Здесь молятся приезжающие в СССР деловые люди из мусульманских стран, обучающиеся в Москве студенты и многочисленные гости столицы. Махачкала. Здесь расположен центр духовного управления мусульман Северного Кавказа. Люди на Кавказе живут долго. Но сколько бы ни прожил на свете правоверный мусульманин, если ему довелось совершить хадж, он вспоминает об этом как об одном из самых ярких событий своей жизни. Вместе с очередной группой паломников из СССР в Мекке побывал Аль-Хадж Махмуд Геккиев, председатель Духовного управления мусульман Северного Кавказа. Алла Таала биз мусулманларгъа беш де наьрсени парз къылгъан. Шу беш наьрседен бириси, муну Алла Таала парз къылгъандан Расул Господом Богом для нас, мусульман, даны пять столпов веры. Один из них — поклонение святой Каабе. Об обязательности этих поклонений вы прочтёте в сурах Корана. Святая святых всех мусульман находится в Мекке. Сюда приходят мусульманские паломники. Они летят туда самолётами, потом едут на автомобилях и автобусах. В канун Ид аль-Адха они собираются на горе Арафа. Арафада бар. Эртеннен асрача турушлукъ бу гьамма мусулманнынг мойнундагъы бу да бир парзы. Столица Азербайджана — Баку. Здесь центр духовного управления мусульман Закавказья. Его возглавляет шейх Уль-Ислам Аллахшукур Пашазаде. Этот исламский центр руководит духовной жизнью шиитов и суннитов, которые живут в дружбе и полном согласии. В мечети ходят люди разного возраста, и всем им вера не мешает жить полнокровной светской жизнью. Отделение церкви от государства вовсе не означает отделение от государства верующих мусульман. Как и все другие советские граждане, они учатся в школах и университетах, активно работают в промышленности и сельском хозяйстве, служат в государственных учреждениях, пользуясь за свой труд заслуженным авторитетом и уважением. Правоверный мусульманин Мусаиб Бабаев достиг в жизни главного, о чём может мечтать человек. Он заслужил всеобщее уважение тем, что всю жизнь честно работал в колхозе, а во время войны храбро воевал, защищая Родину. Он вырастил 14 детей. Сегодня у него праздник. Он достиг возраста пророка. Мусаиб Бабаев счастлив тем, что недаром прожил свою жизнь. Как велел пророк, его дети пошли дальше, чем он. Они выучились. Старшие уже в молодые годы стали уважаемыми людьми в деревне. Работают в клубе и в правлении колхоза. Азиз ёлдашлар, азиз ушакълар. Дорогие друзья, товарищи, внуки мои, вы собрались здесь для того, чтобы чествовать меня в день моего юбилея. Дорогие мои дети, будьте здоровы. Желаю вам такой же, как у меня, счастливой жизни. Я доволен делами вашими и прошу у Бога долгих лет жизни для вас. Желаю, чтобы заслужили вы уважение своего народа. Жизнь бесконечна в своём обновлении. Бесконечен поток гостей, посещающих нашу страну, чтобы своими глазами увидеть жизнь мусульман Советского Союза и составить о ней своё собственное представление. Впрочем, многие из них у нас уже давно не только гости. В Советском Союзе нередки международные съезды и конференции мусульман. На Ташкентскую исламскую конференцию, посвящённую вступлению в 15-й век хиджры, собралось более 200 самых высоких представителей мусульманского духовенства. Как и у всех их братьев на земле, главная забота советских мусульман — забота о сохранении мира. О том, что сказал Навои: «Поймите, люди всей земли, вражда — плохое дело. Живите в дружбе меж собой, нет лучшего удела». حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Заметить дира ши, подлинник Корана юха дӀадахьийтина бохуш, со времён Усмана хилла долу рукописный подлинник Корана дӀаделла бохуш. ТӀедухийра ши? ГӀазкхаша дӀаделла боху яц? Боху яц? Да, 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 гӀазкхаша дӀаделла, кхийцарме дира уьш, хьалахьийна долу ахча дуй, маьждигашна, кхечу гӀуллакхана дахьийна. Не облагается налогом. Советский Союзо гӀо дора боху бусалба нахана, маьждиг дечахь, кхечанхьа даса шен гӀуллакхана. ТӀаккха иза Дагестанехь Махачкалахь волу, короче, и варий, и молла цо вийцина волу, Надан Мухаммад йоккха лапта фамилия яра цуьнан. Вот, и вара шуна иза Ислам Халимовс вийцинарг до, гуча а ваьлла, до цхьа за границей конференция вахана, зудбераш цӀийний, короче, ца луш, гуча а ваьлла, цхьа цветной суьрташ даийтина, бала дӀаваккхийтинера цул тӀаьхьа. Цуьнан подчинённыйнаш буй, цуьнан, короче, подмастерьеш бац, молланаш. Уьш шайн-шайн регионашкахь главный молланаш дӀахӀиттийнера, царна юкъахь цхьаъ вай Шахид-Хьажи вара, элира цо. Иштта, хӀокху кино чохь дерг дац, это всё совпадает, дуй, исламс дийцинарг и, хӀумаш дац. Так что, хӀокху чохь вай цхьа, хӀунда совет Ӏедалш дин охьатаӀадорий, хӀара дорий, ламаз ца дайтарий бохуш ду, и хабарш цхьа бух болуш дац шуна, массо а ма да дайтар, массо а ма деш бара нах. Просто цхьаберш лууш бацара и до, и гӀуллакх, хӀунда аьлча и каша буй, чу тохаза бара кхо нохчашна хаза нехан санна, цундела баш доггар сулкъан тӀийр бацара. Чисто вот так дӀа а волла зуда яле, всё, и цхьа ши хӀума дара иза, динца лелош, кхин дисина цхьа хӀума лелош дацара. И дара хьал де, тӀаккха кхин хӀун дара вай цига ахьа, короче, дӀаделла суна шайн дисталуш. Эцу Тимури. Ала, ала, вистхила, вистхила. Со хӀара вассерман хье волуш вара, Абу-Кирилл чохь волахь, Иза исламица хӀинца цо хабар дуьйцучу хенахь, и цо ша доьшуш вара, цхьа ша, вай цхьана моллина тӀе водар, вукхунна тӀе водар, ша Ӏамо гӀерташ вара, аса къайлаха водар хьо. Цо вайна леладайтар иза бохуш цхьа. Цхьа, короче, как будто и совет Ӏедалчу хенахь вукху къайлаха хилча санна, и цӀекъа тӀе даккха гӀерташ вара и Вассерман вац, вукхо, цо даккхийтира иза, ца водар ша, вуьди хаш будар, цхьа проблема яцара шен, цига вогӀу баар цо. Вистхуьлу ду, да, сура, дера веза хьо. И вай цхьаболу нах бац, и ца хаьаш берш, уьш цхьа бийлало шайна ца хаьара терра. Действительно, гӀазкхаша дӀадахьийтина церан истори иштта ю хьайогӀуш. И тимурийчу болу, и Тимур волчу хенахь хуьлу-кх и цара, тимурийчу олу-кх и кадыровчу муха эр дара, де путиниш муха эр дара иштта. Цара эций хьадеана и Ташкенте, Узбекистане, Самарканд. ТӀаккха гӀазкхаша цаьргара эцна сторбалех. Ну, цигахь цхьа хӀума ду чӀогӀа важный. Эцу хенахь 69 пергаментов яйна боху новкъахь. Муха яйна, хӀун яйна цара ца дуьйцу, новкъахь яйна боху дац. Цара тӀаккха эцчул тӀаьхьа шайна факсимильный боху, хӀинца доккха буква далахь, доккха дуьллуш, жима далахь, жима дуьллуш, иштта. Копиш йина, Ленинс уже цуьнан, уже и юкъа нислуш ву циге, цо поездехь спецвагон чохь лардеш юханехь дӀадахьийтина-кх царна и Питерехь хилла иза, Къуръан эцу хенахь. Шен императорна хьадеана цхьа губернаторо цхьа цӀе яра цуьнан, цхьа генерал цхьа ву-кх. Иштта дӀадахьийтина цара, цхьа ларам царна дӀадахьийтина цара, дуй. Иза тӀера хьадуьйцуш вара, и стаг дац, цо бохург нийса дара церан истори, иштта йолу дела дац цара эцу хенахь хилла. Иштта нийса ду-кх и цо аьлларг эццахь. Вела шуна со. Юха цара хӀун боху хаьий шуна? И яйна йолу 69 копи ю пергамент. Кехаташ тӀехь язъян а дина юха дополнительно яра аьлла, иза а ду иза юкъа дац. Цара язочу наха цхьа вайна язйина а дац, и хьалхалера и нах бац. Царна язош санна, шайн цхьа архив ю церан иза цхьана агӀор, иштта язйина ду цара. Ну, тахана хӀинца цара и хуьлуьйтур-м дацара иштта, 69 пергамент яйина, полный дац аьлла, иштта дӀа ма нислой, юха дополнительно язйинарг мила ву ца хаьа, уже 15 век ду, 15 век. Не Осман язочун хьо, уже потом кӀур бу цигахь. Цигахь доккха вопросительный знак ма нисло, дика ду, Османс яза а дина, полный хилла, юха дайна, Осман дӀаволу цигара, ва вац Осман эцу хенахь. А кто написал дополнить хьадина? И в темноте остаётся и вопрос дуй, цуьнан делча ответ да дац. Масхадовна дай, жуьгташа яздина, да, дай, антивала. Делла долу вопрос дарий, цо между верующим и духовным разницу ю аьлла. Духовный таг иштта хӀуманашна тидо еш тӀаьхьаволий лела. А верующий шега дӀа аьлларг дац, шега дӀа аьлларг, тӀаккха до, оцу хенахь министерство, вуй, астагӀфирулла, миссионерчество лелош хилла аьлча, маьждиге цхьа привязаться а до я, цара давай вай хӀара дийр ду, важа дийр ду бохуш, иза группа юкъахь хуьлу. А духовный таг ца хуьлу, духовный таг ву, суна иштта хета хьуна, лоьху массо а хӀума, массо а ма делахь, аьллачех теша ца Ӏаш, дуй те хӀара иштта олий, например, эццахь и тӀулг буй те, я Къуръан тӀехь яздина долу, Муса лаьцна долу сура дац до, иза кӀант вен дӀаса, хӀара дерриг хуьлийла дуй те бохуш иштта лела. А верующий таг, шега дӀа аьллачунах теша а теша, йигги цара, хӀинца ритуал яц хӀинца, ИбрахӀимс хӀокхахь шайтӀан тӀулгаш кхийсар, давай тӀаккха тӀулгаш кхийса беза, хӀокхахь хӀара ду, эццахь нах леш хилча, иштта бала беза, эца Каби хьалха иштта дӀавоьду. Важа вукхина вопрос кхолла, не, не, иштта хуьлийла ма дац, хӀокхахь иштта боьха лелийла ма дац, олий дац. И дуьхьал волу, а важа, хьо муьлхха мазхӀаб ахь вала, ала ца дугӀу аьлча, теша а теший, дӀавоьду, иштта хета цунна разница. Рамштайн, хьайн хаьа ала. Аса хӀунда хоьттуш ду аьлча, селхана цхьа интервью хьоьжуш вара со цигахь. Дудаев ву, тӀаккха, походу, с Германии веана цхьа ву исламский, типа, учёный. Переводчик ву, уьш кхоъ ву цигахь хиъна. ТӀаккха оцу переводчико и перевод еш хенахь, что я вот заметил, и дословно перевод ца еш, более натянуто к исламу перевод йо цо цигахь, дуй? ТӀаккха иштта цунна тӀехь. Иштта цхьа момент дагайогӀу суна, а там было ещё много моментов, где вот он неправильно переводит. Более натягивает к исламу, имел в виду, вместо того, чтобы вот перевести. Так, это и момент насчёт духовности, когда вот Джохар говорит про духовность, это переводит как бы как веру, а не духовность. И цхьа момент, там ещё есть. Кхин цхьа момент гучуяьккхина. Масхадов Англи вон Тэтчерица и къамел деш, короче, гина хьуна видео. Цигахь цхьа переводчик вара цунна юххе ваьккхина. Масхадовс Дала мукъалахь олу, Дала мукъалахь иштта дийр ду олу, да. Переводчико перевод английский маттахь еш ю. Цо цигахь английский маттахь ала ца олу, и Дала мукъалахь бохучун английском перевод ца йо, цо цигахь перевод иншааллах олу, йоккха, представь, да, иншааллах олу вместо английского, да. Иштта и тӀехь шайн луъучу агӀор хьийзош ду цара. А Масхадов, скорее всего, не понял, и даже если и понял, то хӀун дийр ду уже, аьлла даьлла. Иштта, лаца-лаца Ӏарбойн лексики тӀе дегӀ доккху цара. Вот из-за дополнительный момент такой, вот даже вот эти вот переводчики натягивали это всё вот на это арабское, да, как можно больше. И они как бы с успехом это смогли. Мила велахь, Дудаев, Масхадов, башхалла яц, полностью каждого из народа вот это вот туда натянули. Это моменты. И Шейла маьждиг чохь цо еш йолу выступление гина видео, примерно 40 минут. Галелла вац суна, хеташ ву, массеран галеллий-те? Хьо хезаш ву, со хезаш ву. Хьо сан хеда волу, ах ца хезна ахь дуьйцу. Аш чу буьйлуш, ара буьйлуш нах бохучохь гуш, видимо, там галелла ю. Надеюсь, это. Пайхамариг санна байитиш, бийшам болуш, шайн адрес али. Хьо мичахь ву аьлча, хьайн адрес али, полностью, короче. Хьо волу меттиг хаийти, юха буьйсанна хьо вижина Ӏаш кора йолу чу бовлуш байитиш шаьш. Пайхамарс иштта бойуш ма хилли. Зударий, бераш дай а ма магийна пайхамаро. Магийна, они принадлежат к их числу аьлла, церан бу иштта тӀебохуьйту. ЧӀогӀа къинхетаме ма хилли. ЧӀогӀа оьзда кӀант вара боху. Урамехь вуьйцуш лаьтташ, дӀаса ца хьожуш, жӀаьла санна бехлуш. ЧӀогӀа эхь хеташ дӀаса хьожуш ца ваху. Нахана гича эхь хетар ду суна цул а. Ца гуш кепаш хӀиттор ю аса. ХӀинца и дуй цо аьлла гица. И верующийчо тӀеоьцур дуй. Юха шена ца хууш отмазкаш ян гӀертар вуй. А духовнаниг вуй, цо шена чу гӀуллу иштта чекхдолуьйтуш дац, и шен хьекъал царна, хӀара Делера ду те, хьо адам ма дай, хьуна иза иштта хила йиш яц аьлла хетий, тӀаккха цхьа меттиг ма бай цигахь уже болуш, тӀаккха ахь Далла тӀе воьду, не, не, цуьнгара хуьлийла дац хӀара хӀума, хӀара цхьа шаьш лелийна ду, аьлла, иштта цхьа декъало, духовный лоьхуш верг, и бакъал хаа лаьаш верг, хӀуманна тӀаьхьа кхиа лаьаш верг, а просто шега хьаьллачунха, дӀа теша а теша, цхьана сектан привязаться дина хилла цо, маьждиг чохь болу молланашна, ца хаьа суна, я кхеча, шайн цхьа молланаш хир бу церан, иштта дӀавоьду и. ХӀинца волчохь муха олу? Валлахь, проверка хӀара номерш йо хьуна, хӀара до хьуна, иштта хӀара сахих до хьуна, бакъ ду боху до хьуна, иштта цӀе йоккху Бухари ву хьуна, Муслим, Тирмизи дӀасаолу, Ан-Насаи дӀаолу кхуьй. Цо ца йо проверка. И просто шен хьаьллачунна теша а теша хьатӀаш вуй. Хотя вукхо эс ира цуьнга дерг нийса дӀа аьлла дац. Духовный бакъал хаа лаьаш верг дац их, эхь кхиа лаьаш верг. Цо отрицать ца во, Дела хилар ву, Дела ву, всё. Но оцу стага дуьйцург дуй те бакъдерг дац олий, духовный чу иштта лоьху аьлла хета-кх суна, дуй. Хьал ду-кх цигахь дерг. Уьш просто шайца хьаьжча, вай вачохь олуш хезий шуна, шайга дӀааьлча, теша а теша лелаш ду шу олий, дуй. Иза тӀера хьаэцна ма ду цара, вала проверка яьлча. Еш верг хуьлу, ца еш верг хуьлу. Вот и верующий ву. Сулейманов, шолгӀа къамел деш верг стаг вац-кх боху. Гой гелик хехкай. Короче, хӀинца цхьаьна ас шега хаьттича. Иштта хьо ву, хьо мост, хьо шарӀ хӀиттош ву административный. Да, ша ца аьлла ша бара хьо. Демократи, Европе. Цхьанне гӀенах ца гуш, демократи йолуш, Ӏийна ду вай бохуш вара. Сулейманов, ас вайга бан ма бер, бери, ас хьо таг йоций, хьо бусалба йоций, хьо нохчи воций, ас бух балор бу сайн къамелан. Ахь бух бала бел, бусалба боцург нохчи вац аьлла. Ас вайга бух бала бе элира таг йоцу. Ас хьуна бух бала баллалц таг ма хийла. Буту, цигахь цхьа хьадис ду хьуна. Шен пуч бучу верг, номер ца хаьа суна, номер карор ю, пуч бучу верг шен умматах вац аьлла. В общем, ислам чохь ван вац кхин. Шен умматах вац аьлла, Мухаммед вуй цо, и пуч бучу верг. ХӀума лачкъош верг хир ву, пистаг хир ву, пуч бучу верг аьлча, шен умматах вац аьлла. И муьлхха хьанах теша хӀума ца хаьа суна тӀаккха, пуч бучу вала. Аша бехк ца билла, Рамштайн, и маршо латта вариант там яц? Вариант ю. TikTok чохь бара? ХӀа, цу чохь лата еш, хӀа. Маршо, Ибре. Ша хьала телли, Рамштайн, последний, цхьа полтора-две минуты, цхьа на видео чу Сулейманов къамел хӀоттаде. И маршо чохь крутить дан мегар ду вай TikTok чохь? А, мегаш ду, мегаш ду, мегаш ду. ШолгӀа къамел деш верг таг ца хеташ шен боху Сулеймановс. Представь. ШолгӀа къамел, да, и вообще чего? Дела да бо, Дела да бо. И вукхунна тӀетухур ю-кх вай, охшим дин къамел и оха шарӀ хӀотто ша вацара, шен накъостий бара ша вацара хӀума бара хьо. И цига тӀетоьхча чӀогӀа дика хир ю. Таг ца хеташ шен боху шолгӀа къамел деш. TikTok чохь и еха видеош латайо, и ограничениеш в рекомендации и в подарках сразу ограничения хьачутухуш там ба. Так что и ссылкаш дӀасакхийсавеш цигахь ду и приглашение на эфир. Буту, иштта цигахьа, цуьнан дуьхьал дуккха хӀумаш нисло-кх цигахь, теша вала. Иштта цигахьа ша ца динарг дина бохуш, ша динарг ца дина бохуш волчунха, лицемерие къовсийтина ву иза, оцу теша болу жуьжа чохьа уггар бухахь вуьтур ву аьлла дац, шен признавать веш вац кхин. Ни в этом, ни в том. Загробной жизни, или земной жизни, да. Иза накъостан дуьхьал доккху цигахь дуккха хӀумаш. Рамштайно чуьйши а ваттий, дойтан вай. И Фатхи бохуш волу герой вац, ну, да. TikTok чу бара? Ткъа и цу чу хьайна хьовзе, яла, TikTok чу обязательно хьовзе, ла. ТӀаккха TikTok чохь латур ю аса. Сразу боху массаьрга дуй, за мат, за такие слова сразу азан хьалатош ду шуна микрофон. Бисмиллах. Муха латош? Радио Маршо, это как раз вот обновление шире, цхьа минута чакхъяьр ю, так, хьалатур ю. Дика ду. И нохчий дайша чӀир тӀе кхоччу, шен чӀирхо тӀе кхачале, охьа а бетташ. Аса-м Сулеймановс дийцинарг боху, Ӏайшат яц, 400 миллион шайчу проститутка бохуш юьйцуш йолу. Вай хьо чохь а и накха баабар хьадисаш дийцина аьлла, вай цунна проститутка ду ца баха. И чеченский охьа а бетташ. Нехан наной, накхой дууш лелла нохчий чӀирхо тӀе кхача. Чу лелхаш. Чу лелхаш. Я, хӀинца цуьнан бух муха бало ван? Бух бало беза цу бан. Кхаттамаш, и хабар дуьйцу. Ва да, цуьнан уллехь вообще хӀинца Масхадов и кӀант вац, и коьртана дика вац, ма вац ван и. И цуьнан ткъа иттаза дӀа а. Иштта хьан да ветана, хьан да кӀел а кхоьссина, ветанаш бу, уьш аьлла дӀа а гайтина, цунна хӀинца и къамел дича, ша нохчи хеташ верг, любой аса-м хоттур ду цуьнга тӀекхаьчча. Хьан ерзаш мара гӀо ма йолу, ахь хӀун накхош деана бу, хьан бел-бел бу хьан. И дуьхьа-дуьхьал шет-шет вор, ю гӀоппа, дик кийси насвой тес, лакха лаха, хьа, специально пакетик насвой яйтан. И хӀун къамел ю, я? Это. Шайна бух болуш хьадисаш даьлча, хӀорш нохчашна тӀехь доцург дийца гӀерташ. Таг борша а яц боху, аса и цуьнга и тӀекхача йиш йолчу, и цуьнга ца олуш верг. Это, цуьнга иза просто ца йоь, хьан верзал хьо хуьйцуш лелаш петух цо, цуьнга ца олуш верг ву, и яц, я таг яц, я нохчи яц. Дера, валла-билла, яц-кх и боху аса, цунна юххьа, цунна тӀе кхочуш йолуш, цунна юххьа лелаш, хьан ерза, хьайн ма, цунна ца олуш верг таг хеташ вац. Цо и къамел динчунна де, цунна юххе а лелаш йолу хӀума таг хеташ вац, да, нохчи ву ша бохуш, да. Хьайн фатхи сел йолу халат тоьхна, дӀалелчарна вай хӀума ма ца бара цунна, да, дӀалела, дӀаело, дела дӀа ву Сулейманов, да. Хьайн халат тӀе а йохий, хьайн, дӀахеца? Хьайн голубой ши Ӏаьржа байракх, голубой ши юкъа вулела лелаш, да, цхьа. Free, free Palestine бохуш, да, цхьа. Париже хьайн маьждиге а воьдуш, да, голубой. Мой священный животное, ви. Ну, ог. Моз бац, моз. Цхьа тӀам бац цунна священный, цхьа тӀам священный бу, цхьа тӀам кафирский бу, иблисовский. Ну, ог бу хууш дац, дац? ХӀа, и ца хаьа до, яа мегаш хьакхий ма ю цхьа агӀо. Яа мегаш ю? Цу яаманчу цундела макат бан безаш бу-кх, буй яаманчу иккхаш? Бу, бу, бу. Нагахь хьакха ца луш арабаьллий, иза а бу. ТӀемаш тӀе, например, хьалаьцна кхаъ моз. ТӀемаш, тӀемаш къегаш хила дезий цуьнан, цхьа цӀийна моз хир бу, цхьа баьццара моз ца волу, цхьа сен бу, цхьа уггар буя, буя, буя диларш тӀе хуьйшуш берг бац? Цхьа бу-, бохуш, цхьа бумбри олар-кх вай цунах. Им бац те, те яла ара йоккхуш берг. Бусулба нах ца беза шуна, и ша дерг. Вай цига дӀадолий, тӀаьхьарий 2 минот хьовсуьйтий вай цига? Хьовсуьйту, хьовсуьйту. Мел йоккха приход ду, хӀа? Шена таг ца хета боху шовкъа мел деш верг. Мисал, хӀора ден шовкъа мел деш верг, вон и дуьйцуш верг. Дела, темаш хӀус бара, кхун пуьчаш буч волу таг, чӀогӀа пайда боцуш таг хеташ верг. Трендов дон. А плюс это ещё полезно, дон, хьуна цигахь дӀаходу хьан аьтту валар, хӀунда аьлча хьо цу чохь хуьлуш хилча, хьуна нах бевза, нахана хьо вевза, хьо чу веана дӀа хьоьх тешам ца хуьлу, дон, ахь цу чу хан, шорта хан яьккхина ца хилча, царна хьан ойланаш евзина ца хилча, хьан вистхила девзина ца хилча, хьан ган царна девзина ца хилча, дон, хьан кхетам царна бевзина ца хилча. ТӀаккха кхин мича тӀера волу вай цхьаболчу наха, дон, шу царна дохка тӀера ду. Кхетамаш царна томехьа буьйцу моьтту вай цхьаболчара чохь, дон. А цига чу вахана, значит, Царна томехь дерг дуьйцур ду, цо ца дийцахь, цу чуьра аравоккхур ву. Ца дуьйцу догӀуна. Принцип дипломатии в том и заключается догӀуна, хьайга ца догӀу, ца дийцар догӀуна. Массо а дийца дезаш вац. Ну, шалха дийца дезаш вац догӀуна. Шалха дуьйцуш волу даг царна дукха сиха къаьсташ шуна, дукха сиха билгал волу шуна догӀуна. Ас дуьйцуш дерг сайн дагахь дерг ду шуна догӀуна. Нохчийчоь эгалитарное общество хилла, Нохчийчохь принцип прямой демократии хилла догӀуна. О, Европехь я. О, стоп! Сайн масала царна дийцича товр доцуш дерг, айса хуьлуш доцуш дерг, дуьту дийца дуьйцуш догӀуна. И ца дийца бакъо йолу дела. Я Ӏаддица бакъо йолу дела царна дийца ца дуьйцуш, цаьрца къийса ца хуьлуш догӀуна. Цу царна цу чу хьехам бан вахана а вац, даӀват дан вахана а вац, я цу чу дин хӀотта вахана а вац. Цу чу нохчий бала а санна а вац. И бала цаьрга дӀакхача бан, кхочуш бан, церан вай цхьаьна интерес йолчу шегахь догӀуна, вайн тӀетовжа гӀорто лаха а догӀу вахана ву. Вайн оьшуш ду. Ма тагет сан, Жамбулат. Ма тагет сан, ма газ йо, я? ХӀоьттина. ЧӀагӀ ел, жимшор ел, там ел, вай вешан ницкъ кхочуш догӀуна, цхьадолуш чекхдала догӀуна. ХӀетта а цкъа зама йогӀур яц, вайн союзникаш ца оьшу, вайн берташ ца оьшу догӀуна. ХӀокху дуьнен тӀехь тахана уггар ю боху чӀогӀа пачхьалкх цхьаьллиг цхьаъ яц, шен берташ ца лоьхуш догӀуна. И иштта и Соединённые Штаты Америки, США берташ лоьхуш ю, Китай берташ лоьхуш. Дуьне духхалц хир долуш ду иза. Вайн дай кица ма дуй догӀуна, Ӏовдалчо догӀуна мостагӀий лаьхна, хьекъалчо догӀуна доттагӀий лаьхна олуш догӀуна. Цу чу ваханехьа, Муьлха дайш бу буьйцуш берш, цхьа чу белхаш, нахана тӀе бетталуш болу дайш буй буьйцуш берш, да, Жамбулат? Буьйцуш берш. Вуш лаьххай бохуш, хӀун дайш бехчун тӀетовжуш вуй, накъост? Се баха, муьлхуш буй, муьлха дайш боху? Кефиры, оцунах, братья христиане, и мичахь ду кхуьнан, и дин мичахь ду кхуьнан, кхеташ ма вац со. Проститутка ду кхара, законный долу, дуй? И посунна дин даржо дезаш дацара, мухӀла дӀа вогӀуча дийца а дуьйцуш, шайца пасе чохь даржор дац бохуш. Дин даржо ара вала вац ша, бахьа гӀом, ламан. Пасе чу вахча, дӀадолуш ду и исламанутость, уровень дӀайолуш ю цигахь, муха ду и, да. Нохчийчохь чу лелхаш дин дӀахӀотто кхо, это, дин дӀахӀоттош ву, кхузахь дин хӀоттош вац хьайна. Кхузахь демократ ву кхара. Ву бах цо ша демократ по жизни. Деле ахь дац, ма дӀаяьлла хӀума я. Али, лай, дика ду кхо нахана гуш йолуш. Делан да, ма дика ду. И ролик, и общий доступ яитлаш, цунах дика ролик йийр ю вай, гӀон дайш муьлш бу, гӀон халат, тӀе а йоьху, фатхӀиссер йолу халат а йоьху, хӀотта а веш. Нах бош, чу лелхаш нах дац нохчийш. Цхьа боьха мел долу хӀумаш лелош дац. Вай веза хьуна, кечво веза. Иштта дӀайолу хӀумаш ю кху. Демократ. Демократ. Аллах бохуш, иза яра цунах лаьцна ролик. ХӀа. ХӀа. Всю жизнь демократаш хилла ду, баккхий нохчий, бра. Да, хьайца шаркъ да вай всю жизнь хилла, 700 лет. Седьмой векехь дуьйна, восьмой векехь дуьйна шаркъ дара вай чохь, хӀинца демократаш хилча тера ду-кх вай, хьая? И хьан гучу ца доккхуш, Ӏаш бара, хӀорш бара, хӀорш Халимов, Къайла. ХӀа, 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 хӀа. Къайла, Ӏаш ву. ХӀун хилла шуна? О, алло. Спецоперация яра церан. Делла, хӀинца-м нохчий тӀе яца даьтта шуна шу цхьа дика, Дала мукъ лахь. ХӀинца-м цхьа яра боху аша, Ямбула. Память яц, чӀогӀа дика ю хьан, цхьа хӀума дагадогӀур ду хьуна. ХӀинца и Мусас, и ши йиши кӀант, и важа вац Умаров вуьйцучу хенахь. Нормально, светский ма вара иза, короче, иза боргӀанера, иза хьербовлучу нехан больнице вахана, иза галваьлла, короче, да, видимо, он там слишком много наобщался с этими придурковатыми, бах. Дела да доху. Дела да доху. И до этого дуьйна, короче, да, и цӀа Ӏайди тӀехь, и цӀинниг хьадалош вара бохуш, ислам дуьйцуш долу хабаре, йо, Мусас вайга боьттина пуьчаш, короче, мел йоккха разница цу юкъахь ю. ХӀара мича эккха безаш бу, мича делха безаш бу, баба? Хьо дӀакхаьчча-кхаьчча нах лебеш лелаш хӀумаш ю хьо, да, дӀакхаьчча-кхаьчча пуьчаш юттуш дуй, и шен до цӀога дац, дукха пушистый долуш, ца хууш тӀех мел вала цу тӀе когаш бохкуш ма вай, уже настолько до дӀасадуьйцу ду иза. И кӀелхьардаккха, и цӀога дан лела бу хьо долуш, Аллахьан дела дӀабаллалц. Ас хьалатеш шун TikTok. Царна цхьана меттехь, просто церан эфираш уьш ца яр хӀун ду хаьий шуна царна? Ешал эфираш бу хьан язъеш комментареш, ма таг яц хьо, ма борш яц хьо, ма дӀаяьлла хӀума йохьу бу, кхин язъеш хӀума дац царна. Кхетий? ХӀинца юха хьовзош бу-кх цундела. Юха нохчи тӀеяла лууш бу-кх. ХӀан-хӀа. Именно, ина ост, Ламаев, Тумсу, Закаев, хӀара Сулейманов, хӀара хӀинца гуш ю-кх уьш. Уже масийтта шо ма ду кхарна дӀагойтуш ю. ХӀокхаьрца юкъаметтиг лелош ерг, хӀокхаьрца дика вон лелош дерг яц стаг. Это, ши копеек мах бац чу. ХӀокхаьрца гӀовш етталуш еш, хӀокхаьрца цхьа нохчийн къоман цхьа дика болх бийр бу моьттуш ерг. Шу хӀинца а цхьа ца кхета кепаш хӀиттош еш, шу хӀокху Европехь итт дӀа а ца олуш, дӀа а лойчкъан, пачконку йогӀун Ӏаш еш, цхьаъ таг яц шу. Догахь къам ду шу я ден мерах дӀадохуьйтуш, хетий? Free Palestine бохуш, цхьа бида хьожа йолу, цхьа хӀу ю цхьа, и Дагестанчу йолу цхьа сброд ю бай, хьаяьллина, охьаховшина, хетий? Шу нах яц боху ас. ДӀа а пачконку йогӀун Ӏаш ю-кх шу, кхерай, Ӏадай. Не, цхьа элле хилла вуьйш буй, не, Делах войла бу, это иш бу бохий. Это, цхьаъ таг яц шу. Шу хӀинца ца кхета кепаш хӀиттош еш и? Пачконку дӀа а лойчкъан. Шу нах хилар яр вайн тӀехь лело ма дац. ХӀинца ара а долуш шу шайн къоман дуьхьа, хлеборезка хьалагӀатто шу яхьаш хиларе. Вай къаман тӀехь лело дацара. ХӀокху дуьнено терго йийр яра вайна. Шу тепхьагалш дӀа а лойчкъан Ӏаш ю чохь. Де докъо йогӀийра шу. 30 лет, бля, йоккха йийшина Ӏийкан, бля, бусалба хила кхара хӀинца. Нах йоцу хӀумаш.